mi gobierno di mep no a haci nada, paso nan por a hacié, pero nan no a haciele. Antes bo no ta haya un cos asina aki facil, bo sa. Ultimo biaha ta dia na double pension cu hopi hende ta bisa cu no por. Por fin nos a haya un aumento di pension cu ta bale la pena, pasobra antes tur ora ta 30 florin, 35 florin cu no tabata yuda para nada. Persona cu no tini un extra pension nan ta dal e dal duro. So SBB no ta mucho cos no. Awor 250 florin ta yuda hopi. E gobierno aki a cuminsa a cuminsa duna su su muestranan di e ta kier pa e e pueblo. Avp a yega anto nan a aumente di biaha. Bueno, me hacían falta porque 250 son 250. E 250 a haci mi hopi hopi bon. Y sigan luchando y sigan trabajando por el pueblo como lo están haciendo, porque en verdad, en verdad, el pueblo está contento. Esunnan cu mester di dje mi ta contento cu nan haye. Sí, mi ta kere optimista cu por yega e suma ey un dia. Mike ta haci su best. Danki na e partido avp no y futuro tambe cu ta join cu nan cu nan a dicidi di haci esey y nan nan ta willing pa haci mas esey mi ta goza. Cos ta malo cu tur hende no, no cu nos cu ta vota pa avp so, pero pa tur hende. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Kiko ta nifica pa ta un Rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano, esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Aki bo ta mira. Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. Airtec so tinele. Nos di CarQuest ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habrí full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu sí nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e bou. Tambe nos tin un surtido grandi den car care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Doe Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Despues di varios aña di abandono, ta restaurá e monumento di piskadornan pèrdí riba lamá. Nan tur a buska, nan haña ni un pida palu, nada. Mi yiunan a subi boto ku boto di polis bai, nada, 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 nada. Ya no a haña dewe, ni sikiera pida palu, nada, nada no a haña. 33 aña bai kaba. 33 aña. 33 aña, laga su yu seis luna nasi. Su yu konosé. Kompará ku mi wela i mi tantanan, nan a logra konosé mi tata ku ta esun ku a pèrdè riba lamá. A nan por tin memoria i kosnan ku a nan por kòrda bèk riba mi tata i dor ku ami tabata baby mi no tabata tin esei, mi nunka no a logra konosé mi tata òf logra di krese kuné anto E monumento aki ta un kaminda ku ami lo por bin antobra sinti mi tòg well connected ku mi tata dor ku mi no ta mi no tin yun rekuerdo di djele. Minister di Turismo, Transporte y Labor, Wendrick Cecilia. Compromiso cu pueblo. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Spi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Big Four. Loto loto. Instacash. Loto loto loto. Gane. Loto cinco. Kwe. Katochi one off. Kwe. Multi X lucky tres. Kwe. Mini mega cu mega plus. Kwe. Corda bo bomba online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. The new Kooyman brochure is here, and that means more inspiration and savings at your fingertips. From construction pros to DIYers to home decorators, you'll find everything you need to succeed. Check out our amazing savings on everything from power tools, paint supplies, home decor, and more. Score some great deals and pick up the new brochure at your local store or at koimanbv.com. Koiman, everything you need to succeed. Taco Bell ta introduciendo Cheesy Street Chalupas. Tur locual bo gusta di un chalupa, pero cu un twist. Slow roasted chicken of steak, avocado ranch sauce, nos onion y cilantro blend den un cheesy flatbread y tortilla combo. Cheesy Street Chalupa, mas di loke abo gusta. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Kini Kini y Taco Bell Palm Beach. Taco Bell, live mas. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Risibí un Summer Cashback di 1200 florin ku bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodelá bo kas, kumpra outo nobo òf bai e vakansi di bo soño. Huntu nos por logra bo Summer Dream. Pre-apliká awe mes riba iamigo dòt kòm. Kondishonnan aplikabel. Your business starts with credit. Si ta deseá pa kuminsá ku bo propio negoshi òf ekspandé bo negoshi eksistente, empresarionan ku kier hasi nan soñonan bira un realidat por konta riba credit ku mikrofinansiamentu, training i coaching. Bo kompania ta start ku Qredits. Aruba Bank ta cumpli shen aña y abo ta invita! Join nos pa e fiesta djabièrnè 19 di sèptèmber na Camacuri Branch di seis or di e tardi pa nuebe or di anochi. Musica en bibo, entretenimento pa henter famia, premio di fotobooth y sorpresa grandi cu presentacion special di Touch of Steel, Buleria y Groove Masters. Shen aña! Un fiesta grandi y esaki nos kier celebra hunto cu bo. E fiesta Nos ta Centennial. Aruba, e ta back! E Aruba Business Seminar ta regresa djasabra, 4 di oktober den Renaissance Convention Center. Explora e futuro di inteligencia artificial, digital marketing, social media, e-commerce y business growth cu oradornan di NASA, LinkedIn, Shopify y NFL for di Merca y Brazil. Tambe lo highlight nos diferente entrepreneurnan local. Karchinan ta obtenibel awor na ebusinessevents.com of Superfood Aruba. Powered by Guardian Group, AFA, CXP, Setar, Delta Blue y Aruba Tourism Authority. Break Limits, Build Legacy y Aruba Business Seminar djasabra, 4 di oktober. El gobierno de Aruba le invita a aprovechar una oportunidad única para integrarse a nuestra comunidad, vivir con dignidad y ejercer actividades laborales de manera legal. A través de Dimas, usted puede solicitar su permiso de trabajo. Este proceso estará disponible únicamente por un periodo limitado. Realice su trámite conforme a la ley y sin temor. Programe su cita hoy mismo y comience su proceso de regularización. Para más información, visite dimasaruba.aw. Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Awe nos riba un charanson, dia di tur curason. Manera semper cla pa cuminsa cu e noticiero, informando bo, entreteniendo bo durante oranan di merdia. Te cu dos or nos t'ey cu bo awe. Bon apetit si bo ta bay come un bon probecho, corda riba nos restaurantnan y si bo ke come PF Chang bo tin cu bay Gloria. Gloria ta un lugar caminda bou di e dak di Gloria bo ta haya PF Chang, Olive Garden, wak pelicula na The Movies, come awor aki na um, Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, Starbucks tambe tey, bo mes sa, dushi un koffie friu, of un te, koffie cayente, tur ta warda bo aya na Starbucks, y di mes PF Chang cu Olive Garden tey pa bo. Stay and play pa muchanan hunga y wak bo pelicula tambe. Eynan bo tin cu bay sinta trankil, haci bo reunionnan, traha riba bo stuknan cu bo tin cu traha riba bo laptop, bo computer y dal bo koffie etc. Y come loke cu bo kier. Tambe corda riba Ritz, Ritz ta warda bo. Ritz ta keda na Sabaneta, Dakota, Bubali y LG Smith Boulevard. Nan tin fo'i mainta trempan, bo pastechi, bo kroket, bo pan, bo sandwich, tur koko nan tin, nan tin pa bo. Tambe merdia, nan ta prepara un bon kuminda kayente pa bo. Nan tin koki ta prepara na tur kuater Ritz bo lunch di merdia. Bin serka nos, nos ta warda bo na tur e Ritznan riba nos isla. Tambe, Taco Bell, Santa Cruz, Kinikini Building patras di Korte, riba Sasaki i na Noord ta warda riba bo. pa abo por saboreá un dushi taco, soft taco, hard taco, quesadilla. Tur esei ta warda bo na Taco Bell. Grandi i chikitu ta gusta Taco Bell. E fast food di mas barato esun di mas dushi. I di mes pa bo tambe nan tei ku e The Cheesy Street Chalupa. Hopi dushi mes ku awor aki tei pa bo. Abo tin ku djis pasa un rato, drive thru òf bin sinta kome na Taco Bell. Redfish, ariba sa sake ta keda. Bo tin gana di kome piská, filet, mochi di champou, tambe piská kòrá di di plato òf tambe si bo ke kome kabaron ku batata, coleslaw i tambe kalkó krioyo pasa un ratu. Redfish ta ei pa bo n'e momentunan aki, pero si bo ke yama pidi dos ochenta, 66 66 ta e number di telefon. Aroneis, Food Express ta den Li Feng Supermarket. Den Li Feng Supermarket nan tin kumindanan ku ta kuminsá na diesun florin ku sinkuenta sèn. Ta bo dilanti nan ta sak'é pa bo bai kuné kas, komé den outo òf tambe na trabou. I skuchando Enfoke. Aroneis, den Li Feng. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, sandwich tan sabroso ta warda bo. Na un di e Wendy's-nan. Fo'i tren pan, desayuno tei. Kòrda tambe ku nan tin e pan ku krokèt ke malta pa bo. Kowloon! Kowloon ta keda den Emmastraat, skina Ranchostraat. Bin kome dushi, bo fried rice. Hopi dushi mes e ta, fried rice. Si kon bo laga fried rice, nan tin e chicken cut small, beef cut small, chicken cutlet, pork cutlet, I tambe steak a la parilla, chicken a la parilla, e 20 30 ku mi ke bo purba tu mix di carne den un garlic sauce pica, of e 203 ku ta pecho di galiña corta chikito den e garlic sauce pica. Bo ta pidi ku batata i pidi un bowl di mixed fried rice tambe bo bo sali kuné pa bo sabori'é. Bo ta laga e batata kai den e saus, laga e chupa anto bo ta sabori'é. Nada mas dushi ke koi merdia ora aki i ta na Kowloon bo ta hay'é. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti di Seaport Casino. Bo tin gana di come un bon pisca pa su rati nan no. Bo tin gana di come mussels den garlic asina aki cu lamunchi riba dje. Ha, bo e ta tremendo como appetizer ruman. Nan tin sopi di pisca y sopi di seafood. Nan ta warda bo awor aki na The Grand Fish. Bin lunch dilanti di Seaport Casino. Subway, eat fresh, eat healthy, salada, Wrap y sop cu ta bini den diferente tipo di pan. Na Subway bo ta haye. Café Marieli, cumindanan crioyo Arubiano. E ta keda net despues dje retonde pasando Santana na bo man drechi. Nan ta warda bo cu e dushi cuminda crioyo. Marina Pirata ta habri awe seis or. Bin sinta riba e pir rondona di pisca. Tira pan pa nan. Laga e sábalonan bolter bolter awa i nana den e rond di e pir pa bo disfrutá di e piskánan ku tin rond ora ku bo ta saboreá bo kuminda na Marina Pirata awe seis or. Aruba su loteria ta keda parti plaka loto di dia dos florin bo por gana 52,000. Loto sinku awe ku kuater florin bo por gana 625,000. Pa djabièrna un miyon 925,000. Bu shete florin bo por dal e premio aki ruman. Esei ta djabièrna awo, Mini Mega Plus. Tambe Aruba, Mi kier recorda bo mesora ariba e loto e e e e Instacash na bo rebendedor preferi bo ta cumpr'e anto e machine mes ta saca e ganador mesora. Mescor mi kier a bisa bo cu bo tin tambe e e wega di catochi y lucky tree hunga bo multi X ariba djele ora bo gana e premio ta bira mas grandi, extra placa. Esey ta cu Aruba su loteria. Marichi Printing ta e lugar caminda abo cu ta buscando shirt, tin e shirt pa bo y nos ta print e shirt, nos tin tur size di shirt, color cu bo kier, nos ta print loke cu bo kier. Marichi Printing na Gasparito, 586 8989, tuma contacto cu nan si bo tin un evento, nan ta dabo un bon prijs riba e shirtnan cu nan ta print pa bo. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. For di ocho di mainta, desayuno. Nos tin un área privá tambe si bo ke pone un selebrashon, un reunion, un komemento huntu ku bo koleganan òf bo famia, etsetera. Nos tin e sekshon privá pa bo. Nos ta sirbi bo kòfi, bo te i tur kos ku bo tin mester. Nos ta prepará i mèrdia nos tin kuminda kayente. Bon kuminda dushi prepará pa bo pasa saboriá. Hardcore! Fitness Center, Hardcore Fitness Center ta keda na Cerro Blanco. Bira miembro, hasi ehercicio awe na Hardcore y tene bo curpa den condicion. Bingo Aruba, tur djadomingo abo tambe por hunga bingo sinkor di atardi na bo cas, of na trabou, of unda cu bo ta. Si, busca bo bingo, Setco Boulevard, Setco Esoville, Setco Caya Grandi y hunga bo bingo tur djadomingo. Tambe djaweps shetor Bo por hunga bingo digital via bo telefon. E wegi bingo, bo ta siguié i bo ta yena bo karchi di bingo i naturalmente bo ta gana premio tambe. Serbes Balashi Tapa Kòrá ta nos serbes nashonal. Nos serbes nashonal ta e serbes Balashi Tapa Kòrá. Pringles, potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo unda ku abo yega. Den supermerkado kualke negoshi bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota, e dog chow, e puppy chow i freskis tambe ku ta pe pushi. Esei ta di Purina. Kòrda riba Prolift, bo mester di forklifter, pallet jack, Prolift tin e showroom ku tur e ekiponan nobo nobo pa abo pasa mira. E ta man di bowling, einan e ta situá. Laboratorio familiar, hasi bo tèstnan di sanger. E ta masha importante pa bo tèst bo sanger, pa bo chèk bo suku pa prevení diabetes. Tèstnan antigeno prostátiko, tèstnan di sushi pa prevení malesnan di di tripa. Tambe di triglicerides, kolesteròl, pa bo prevení malesnan di kurason. Tur esei na laboratorio familiar. 583 14 15. Ta e number di telefon. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Tambe cordando bo ariba Molen ambiente te cu tres or den siman te cu cinco or seis or den fin di siman. Esey ta e ambiente cu tin aya na Molen. Si. I pa foti un truck kaminda bo por kome dushi tambe den oranan di mardugá. Food Fit Birkenstock ta keda ariba LG Smith Boulevard schuin tegenover di Citgo Boulevard. Pa bo sandalianan nobo ka yega, e kolekshon nobo di Finn Comfort, e Birkenstock, e sapatonan i tur loke bo mester, nos tine pa bo aya na Food Fit i Birkenstock ku ta keda ariba. Eddie Smith Boulevard, Backstage Salon, tambe kier recorda bo cu nan ta atende cu bo manicure, pedicure, bo pianan saludabel, bo mannan saludabel, huña nechi corta limpi pa bo move rond tur caminda y yama nan haci un reservacion awe 583 35 diesun. Masashi pia tambe nan ta duna. No lubida riba Kentucky Finger Licking Good sua. Finger licking good, anto tremendo, esey ta cu e all all and feast, si, probecha, diesinco pida galiña, ocho side order, batata, coleslaw, mashed potato, french fries, y tambe bo ta haya e pan, anto bo por kies ocho di nan, bo por kies hunto cu bo barrel di diesinco pida, agrega tambe un bote di dos liter di coca cola cu solamente seis cincuenta, y cla bo ta, tur hende ta come. Barika yen kurason kontento. Esei ta ku Kentucky Fried Chicken, finger licking good. Esei ta Kentucky. Buska di bo awor aki e drive thru of tambe baha kome trankil na Kentucky Fried Chicken. Aruba kòrda tambe ariba Cool Squad. Cool Squad ta keda na San Nicolas, airco nobo, e airco cu ta fria bon, tremendo, anto e York Special ta on, 549 florin. Esey ta e prijs y tambe bo tin esun double condenser di Oaks pa solamente 649 florin. Esey ta cu Cool Squad na San Nicolas, yama nan awe mesora pa bo reserva bo airco y nos ta deliver e airco tambe cobrando bo solamente 25 florin. 583 6367 ta e number di telefon. La Moderna, pacus di pueblo. Paña pa henter famia. Esey ta La Moderna, e pacus di pueblo, caminda grandi y chikito, homber y muhe, ta drenta y sali bon bisti cu pañanan pa tur momento. Na La Moderna, den Caya Grandi, caminda chipi chipi tine Benchi Pik. Tei pa bo, pa asina sirbi e pueblo di Aruba hunto cu su personal cu e miho paña, e bermudanan, e sapatonan Florsheim pa su rato bishita nos aya na La Moderna e pacus di e pueblo di Aruba. Cordando bo tambe ariba Do It Center y Super Do It Center cu ta warda bo. Do It Center y Super Do It Center ta warda riba abo awe pa asina abo Por buska tur loke ta materialnan pa karpinteria, plywood rand kòrá, biga, lata, pego, e garetia, tur kos ku bo mester, bo ta haye aya na Do It Center i Super Do It Center. Nos ta warda riba bo awe shownan. Bin pasa un rato anto na Super Do It Center tin un supermarket, Shop by Goal. Nos tin nos mes un panaderia. Kumpra bo pan fresco, bo bolo, bo beleg, fruta, berdura, karni. I di mes tambe bo comestiblesnan i kòrda tambe ku ora bo drenta na na Shaba na Super Do It Center na man drechi tin un sekshon di paña tambe ku bo por shop trankil bai kuné. Aruba kòrdando tambe riba Wintun bo falta muebles na bo kas anto bo no por bo no tin e plaka kompleto bo por paga poko poko na Wintun Layaway plan bo ta wak bon preis un preis antin I bo por paga poko poko tambe. Kashinan pa kushina, bar di quartzstone, marmer granit, kashi pa baño, kashi pa sala, kuadra, spil, tur tipo di weya. Pa bo restaurant o pa bo kas. Tambe tur tipo di tayó pa bo restaurant i pa bo kas. Tur tipo di glas pa bo kas i pa bo bar. Bin buska di bo aya na Wing Tun Home Center ku ta warda ariba abo awe. Wing Tun Home Center ku ta keda net bani Top Car. Bin tur loke bo mester pa bo kas, ta aki bo ta haye. Nos ta warda bo. Candle Oil, miho azeta bòter kòrá, taba pretu. Den tur supermerkado bo ta haya Candle Oil. Pasa bishita nos den kualke supermerkado, bai kuné. Paso esaki ta e azeta mihó pa motor di boto, motor di auto, pa transmission, gear oil, etc. Bequi Lottery, E loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Wega di catochi, sorteo di diario y Super Four ta di Bequi Lottery. Caminda bo ta mira e logo, drenta, cumpra bo numbernan, pasobra e premionan ta bon. Ecotec, Baki grandi pa haci limpieza rond di cas ta di Ecotec. Bakinan residencial y comercial ta di Ecotec. Bira cliente awe y disfruta di e bon servicio cu Ecotec tin pa e pueblo di Aruba. Campeon ta warda bo cu Pargo awe, e ta warda bo cu Dorao, e campeon ta warda bo tambe, Dorao ta warda bo cu, ademas di Dorao, e ta warda bo tambe cu Pargo, Picuda, Mulato, Pisca Cora di Plato, Kabes ku wan stek pa sopi i tambe bo ta haya bo filet di piská. Tur esei ta na Kampion bo ta hay'é. Pasa bishitá nos un rato. Siboyo pika temperá den su bòter, banana pa bo hasa, pan dushi, e siboyo pika temperá si i tambe e frionan sabroso. E frio sabroso ta di Kampion e ta. Pasa buska di bo i e ta i sabori'é. Oxi Plus, kuater kapsul pa dia, ta rèk bo bida ku un par di aña mas. P'esei, busk'é na Botika Dakota. Botika Dakota ta bende Oxi Plus i e ta bon pa bo kolesteròl, pa kontrolá bo preshon, pa bo bista, pa bo suku. Bebe Oxi Plus i biba salud. Kooiman tambe ta ei ku tur loke ta material, material di konstrukshon pa bo arma bo kas paden i pafó. Bo ke hasi un kambio den bo baño, nos tin modelonan di baño. Bo mester bentana, nos tin bentana. Bo mester tur otro material i di mes tambe si bo plaka kaba ku bo, nèt bo ta kabando ku bo kas, awel e ora nos tin un K-Finance. Nos ta yuda bo ku e material i bo ta paga poko poko ku interes atraktivo. Esei ta na Kooiman. Shete ora di mainta pa shete ora di anochi i djadumingu nuebe pa dos. E restaurantan di Wine and Dine tambe ta warda bo. E restaurantan di Wine and Dine. Sí, Nan ta keda na Surfside kinanan pabou di kura di airport, Surfside Beach Bar. Sinta dal bo cocktail, come algo, disfruta di e lama. Y tambe bo por haye akinan bin lunch awor aki na Ke Pasa of dinner tambe na Ke Pasa. Café de Plaza tambe ta warda bo, caminda cu inan tambe tin bon cuminda tur tempo. Bon bishita. Aruba corda bo tambe ariba den area di hotel, Sopranos, Salt and Pepper cu tin desayuno, lunch, dinner. Tango y Fishes and More, carni y tambe seafood, pisca. Tur esey tin pa bo na restaurantan di Wine and Dine. Y corda tambe ariba loke ta Hadicurari y Mumba cu ta warda bo pa asina bo saborea bo desayuno, lunch, dinner y ambiente na Mumba, manera semper. Airtec Tin bo airco pa bo na playa, busca bo airco Daizuki. Si, airco nobo nobo, Daizuki cu bon prijs. Na Curiestraat dos patras di Arcoiris Kleuterschool na playa. Busca bo airco nobo nobo di Airtec. Pasa bishita nan, yama nan 583 9944. E gri tambe ta ei cu bon prijs. Busca bo airco. E Midea tambe ta ei. Tur ta bai na prijs special y na Airtec bo ta haye. Apex ta keda na Barcadera, nan tin cement, nan tin santo, pavers, klinkers, nos bloki, pasa bishita nos, paga y nos mes ta hiba e materialnan pa bo. Post Aruba NV. Post Aruba NV tin servicio corporativo. Abo tin un compania, bo mester servicio di bode y curir? Awel, Post Aruba NV ta warda bo. 592 0804 y nos ta cla pa yuda bo cu e servicio corporativo di bode y curir. Blossoms Restaurant ta keda na South Beach. Si bo hasi aña of bo tin gana di come un bon cuminda of bo ke un ambiente familiar, bin trankil, bin sinta na e mesa di tampañaki, anto disfruta di e bon cuminda cushina bo dilanti, e aros cushina bo dilanti. Y tambe bo ta haya bo salmon, bo ta haya galiña, tur cos, carni, nan ta prepare bo dilanti asina aki pa bo saboria y pone den bo tayo. Bin bishita nos un rato. Y awor di anochi tambe, cinco di atardi nos ta habri caba. Pero si bo ke sinta na un mesa normal, den nos dining room, nos ta cushina den nos cushina y mi sirbi bo e cuminda caminda cu abo ta. Esey ta Blossoms. Yama nan, haci un reservacion, 586 3388 y bin come. Y corda como local, bo ta haya awor aki 20% di descuento ariba bo menu regular. Un seis sinku, e number di forenses envolvi den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta bin dokumentá e aksidente. Tur informashon ta yega rápidamente na bo seguro i asina e proseso pa drecha ta bai mas rápido manera abo ta deseá. A to Z Roof and Home Restoration. Si abo tin problema ku bo dak di kas, bo dak di negoshi, tuma kontakto awe ku A to Z Roof and Home Restorations. 741 48 10 ta e number di telefon di A to Z Roof and Home Restorations. Kita dak, pone dak, traha dak, drecha dak y tambe trabounan di construction, bijbouw, basha vloer, renobacion, etc. Laga nos handle pa bo. 741 48 10. Atco Heavy Equipment tambe ta ei ku ekiponan pisá pa move bo container, pa rosa tereno, basha edifisio abou. Tuma kontakto ku Atco Heavy Equipment awe. Office Systems Aruba tin tur loke ta e materialnan di ofisina. Pa asina abo tin tur kos na ordo den bo administratie. Ordeners, pen, potloods, agenda, katabelletjes. Tuma kontakto ku Office Systems, pasa bishita nos, kana trankil, wak kiko bo mester pa asina bo administratie ta up to date. Tambe na Office Systems Aruba tin e stul di sit on this. Sinta den un stul ku bo lomba ta wòrdu bon protehí. I ta e sit on this di Office Systems pasa bishitá nan un ratu. Nagico t'ei pa bo sigurá bo vehíkulo, sigurá bo propiedat, sigurá bo bida, seguro di entiero, seguro di biahe. Tur esei ta loke Nagico tin p'e komunidat di Aruba. I ora bo ta sigurá na Nagico, bo tin hopi benefisio. Road Service ta un di nan. Un nuebe un bo ta yama, nan ta yega mesora. CarQuest, CarQuest ta keda na Piedra Plat. Bo por bishita CarQuest awe. CarQuest, bo por bishit'é awe, anto bin kumpra bo tapijt, bo wiper, tapa di wiel, kos pa laba outo i tur loke abo tin mester pa bo vehíkulo kore ku un smile i ta kompleto ariba kaminda. Nos ta warda bo aya na CarQuest ku tin verf pa outo, oil filter, air filter, taira, Tur kon nos tin pa bo i nos por order piesa pa bo pa asina bo vehíkulo subi kaminda bek ora ku bo haya e piesa. Fast Ticket and Branch ta kaminda ku abo. Por kumpra bo ticket pa bo bai biaha pariba di Wendy's Boulevard e ta situá un atenshon personal ta loke nan ta duna abo komo kliente pa asina bo kumpra bo ticket pa bo bai hasi bo biahe ku tantu bo ta deseá. 583 5353 Ecogas ta bende bo bòter di gas chikito. E bòt di gas chikito ta di Ecogas. E bòter di gas chikito busk'é. Ecogas ta keda despues di retorno Tanki Flip pa bai kaminda. Drive thru bo ta pasa, paga na bentana sigui bo kaminda, e ta keda tambe na San Nicolas patras di ex planta di refresco den Bernardstraat. Y cora ariba Campeon cu ta habri te cu tres or pa asina abo busca bo pisca fresco fresco awor aki y e frio tambe pa abo saboria. Aruba laga nos ranca sali cu algun informacion cu nos tin pa e comunidad di Aruba y e prome informacion ta cu e habitantenan di San Barbola ta pidi atencion na e momentonan aki di DOW of tambe Gobierno di Aruba pa bou di Cliffix, pa bo sa mas o menos ta unda mi ta indica, pa bou di Cliffix tin un caminda cu ta lora pa bay Direkshon San Barbola i ora bo keda kore bo ta bai end up na Sero Patrishi ku Sero Blanco. Awel, e habitantenan di e área aki ta hasi un yamada na gobièrnu di Aruba pa por fabor, por fabor pa pone drecha kaminda. E kaminda ta na wèrki, nan tambe ta pagadónan di belastro, anto ora nan ke kore nan ta paga belasting. Riba nan mes y tambe pa nan motor, motorrijtuigbelasting. Men, nan ta paga diferente belasting ante ora y nan ta desea di parti di gobierno pa por fabor drecha e caminda di San Barbola pa bou di Clefex direccion direccion Yanana, direccion Cerro Patrishi. Nan ta un peticion ta haci, nan ta haciendo un peticion pa pasa tira un bista. Yuda e pueblo, shownan. Yuda e pueblo, por fabor. E pueblo ta desea di haya atencion pa esey. Tambe nos ta yando informacion cu na Sociale Zaken, atencion! Sociale Zaken, kehonan ta drentando kinan cu na Sociale Zaken pa bou ya na Eagle, caminda tin un gebouw einan segun mi ta di FCCA nan ta huur e, anto einanan tin un holo malo den e lugá. Anto aparentemente nan ta laga e trahadónan traha den dje tambe, ounke aparentemente nan ta buskando un solushon, pero tin algun dia kaba ku ken ku yega einan ta hay un holó di pos, un holó di gas asta di pos, i e ta imposibel pa traha den. E no ta agradabel, pero e hefenan no ke laga e trahadónan bai kas. Nan ke no, traha bo trankil, aire dushi, Di pos ta draai den e lugá. Anto ei den e trahadónan mester traha. Aparentemente nan ta buskando solushon paso e HR ta na altura i nan ta buskando manera pa atendé ku e situashon. Mi ta spera ku nan por solushoné lihé i FCCA tambe lógikamente atendé ku e problema aki òf si mi no sa mes si nan a notifiká e direktora Julie Wever ariba e asuntu aki pero e kehonan yega kinan si. Anto mi ta kere lo ta bon pa e hefe tambe pusha e kos aki, pasobra e no ta agradabel pa traha den un holó manera un gas i holó di pos den e lugar. Nan ta bana air freshener un rato ta holó ta keda pero e ta e holó di pos gas aki ta mata loke ta e e e e e holó insoportabel ku tin den e kom. Mi ta spera ku mas lihe ku ta posibel nan atendé ku e situashon aki. Tambe na waf di playa kaminda ta bende souvenir kada biaha outonan ta para malo. Outonan ta bin para malo. Nan ta wak nan ta para outo ora ku tin barko. Awor splika mi abo ke men esaki ta pa kolmo pero esaki ta un. Pero asina tin hopi mas ta para asina aki howon sea doño di e negoshonan ku ta bende souvenir Of, esaki ta, esaki ta doño di un hoyeria. E ta para su auto einan, anto e ta kana bai. Awor, abo ku ta koriendo riba kaminda, mester pasa den banda, anto ora tin barko, tin yen di turista ta kana einan. Wak kon e turistanan ta kana, anto e ora abo no por pasa, pasobra bo ta kousa un peliger pa e peaton Turista ku ta kanando pa buska un of otro souvenir pa kumpra. Ke men mi ta spera ku i awe ta un, pero asina tin hopi mas tur dia. Tur dia tin varios auto ta para asina aki. Nan ta para einan segun nan ta bon pará. Polis ta pasa einan. Ta move nan y despues di un rato otronan ta bolbe para, pero tur dia nan ta para asina. Y ora tin barco cu bo tin centenares di turista ta cana bay bin, logicamente bo ta coy espacio di e turista of di e auto cu mester pasa y cu mester hala ariba e hendenan. E hendenan mester hala pa e autonan por pasa pasobra tin autonan mal para. Esaki ta un auto A 51 djesun, ta doño di un joyeria, pero asina tin hopi mas ta para regularmente ariba e pida dilanti di waf chikito. Boso mester cuminsa na ta mas responsabel. Bo no por para auto einan ora cu tin barco, principalmente ora tin barco. Pasobra e turista ta cana, anto e auto cuminsa bay ariba, e ta bira un peligro pa e peatonnan. Pasobra abo ta irresponsabel ta para auto einan. Si un accident pasa, bosonan lo core subi auto bay pa boso boso sa cu ta boso motibo a dal un hende cu auto einanan. Ban sea mas responsabel. Busca un lugar pa para. Si no tin, bo tin cu comprende cu bo tin cu para un tiki mas leu anto cana bin. Pero bo no por para auto asina aki. Esaki ta uno. 51 djesun ta doño di joyeria, pero tin mas cu ta para tur dia asina aki y e auto cu ta pasa ta bira un peligro pa e turista cu ta cana ey banda. Esey ta un otro situacion mas. Tambe e wak kinan pasobra mi tin yen di informacion kinan cu mi tin cu trece. Tambe nan ta haci un yamada na nos amigunan di NV Elmar. NV Elmar atencion habitantenan ta pidi bosonan presencia ariba e caminda cu ta core di Misa di Nort direccion Sabana Liber. Direccion Sabana Liber. Banda di e brug di Madushi konosí banda i nan bai ariba, e habitantenan ta bisa ku e pal di lusnan no ta sende den ora di anochi i pa nan, nan ta konsider'é un peliger. E ta banda di e misa di Noord pa sùit di dje, pa sùit di e skolnan, wak di polis ku tin enanan, direkshon Sabana Liber, anto e riba e kaminda ei di Noord, aparentemente anochi ta skur, e lusnan no tin koriente riba dje etcetera, i nan ta pidi nos hendenan di Elmar pa por fabor atende ku e Gregory Scarbay ta hende pali lus? E ta meneer di pali lus. Hermano, brasa e pali lus bai haltu, check Si e fuse ta bulá of e bombillo ta kimá of unda e problema ta, mishi ku bo man wak sin koriente. Meneer Scarbay pone bo dede was e luz ta sende. Ke men you have one job to do, bo por laga e pueblo di Nort den skuridat. Ke men nos ta konta ku bo. Bo a Greg Scarbay bis'é Sabana Libre mester dje. No tin luz, el mar no tin luz i ban. Ya bo sa. Ya bo sa. Pero mientras tanto tambe nos tin un bon noticia cu na Sport Chiquito despues cu nos a trece informacion di un reportero di un reportero Reportera. reportera di di 24 ora cu ta biba e banda y cu ta preocupa pa e area di Port Chiquito mester bisa cu Bureau City Inspector a activa mesora. I nan a bai hasi e limpiesa nesesario den e área pa asina e muchanan por ta mas trankil ora ku nan ta krusa kaya i etsetera etsetera. I awe asta e minister, na momento ku nos a manda informashon e minister a aktivá mesora, Bureau City Inspector tambe, minister Wendy Cecilia, pasobra e señor a bisa den e reportahe ku nos tin un minister na Port Chikito. Su lombriz ta derá na Port Chikito. Nos tin e video? Si. Live on tape. Alá bai, mi no sa si, ah, ok. Tres. Si, e number tres. Anto e minister tambe tabata te, i segun mi alá den banda hunto ku ministro, pa asina nos wak e reportahe ku el a hasi ku presensia di e mandatario ku unda su lombriz ta derá, el a bai tira un bista awe despues ku e pueblo a pidi pa atencion. Wak tin biaha, i tin biaha esaki mi ta gusta tin biaha pasobra e pueblo ta critico y ta pendiente, principalmente pendiente. Awo mi sa cu DOA, Bureau City Inspector, Selimar etc. No tin wowo tu caminda, pero e pueblo si ta un wowo pa nan y wowo pa nos. Y kico ta haci? Nan ta pidi nos don nan sa cu nos ta wordo sigui pa tur e departamentonan aki e mensahe ta yega cerca nos. Paso keremi si bo manda un mail pa DOA, pasobra nan ta bisa no manda mail. Pa Dios. Anto e ora ta pa Dios e ta bai. E ta bai den iCloud, no ta ni contesta y e trabao na tuma lugar. Pero na momento cu e yega akinan, e ta yega tambe na esnan concerni. Y nan ta actua. Un departamento cu sigur bo por bisa bo. ku ta hopi aktivo i ta reakshoná mesora ta Bureau City Inspector. Un rèspèt pa nan. Bureau City Inspector. Tambe nos tin hendenan pendiente na Selimar ku tambe ta reakshoná ku nan plugnan. Eseinan sigur, no tin diskushon. E departamento di asfalt nan DOW tambe ta Esun di asfalt tambe ta masha aktivo mi, nan ta monitor nos tur dia, na momento, pasobra nan no tin wowo pa wak tur kaminda. Pero na momento ku e pueblo ta reakshoná i ta mand'é pa nos mustra nan, nan ta wak unda e ta, nos ta menshoná e adrès, mi ta pidi nan e adrès, nan ta mir'é i kere mi pasobra mañan nan ta hasi trabou di dje. I esei a mi gusta, pasobra e pueblo ke un servisio. E pueblo, i e i i bèrdat e departamentonan tambe ta pendiente i nan ta kla pa hasié. Manera esun di tapa buraku, nan ta sali mainta o na momento ku nan mira e koki a awe un algu ku falta, nan ta sali mesora siguiente dia bai atendé. I esei e pueblo ta reakshoná bèk pasobra e pueblo ta pasa pasobra mañan òf mesun dia nan wak nan ta manda e patras nan ta bisa bo Speed e hendenan a hasi trabou. I anos ta kontento pasobra esei nos ke. Nos ke pa e departamentonan kumpli ku e depart ku e pueblo i nan ta kumpli kuné tambe si nan sa ku tin un problema einan. Meskos ku a pasa ku esun na Port Chiquito ku asta minister, minister no sa, ke men na momento ku informashon a drenta e minister ta tin kontakto ku Bureau City Inspector, Bureau City Inspector a aktivá mesora i naturalmente nan a logra manda ploeg pa atendé ku e situashon. Pero nos kolega Ala de Lorbe ta pará huntu ku Wendrick Cecilia wak kon e trabounan a anda i kon nan a reakshoná mesora pasobra manera ku e señora reportera a bisa, el a bisa ku nos tin un ministro na Port Chiquito, Wendrick Cecilia, Su lombriz ta derá i banda. Awel. Ta biba na ainda. Ainda ta biba na Po Chikito. Ainda e muda. Ke men e ta. Kleine Put. Pa bo sa. Kleine Put. Awel, a teki pa bo, Aruba. Danki Petra, danki Speed. Nos ta akinan directamente for di Po Chikito caminda un dama a traha un video como reportera di binticuatro ora, un di e siguidornan di binticuatro ora, sigur sigur cu un necesidad y sigur sigur Anunciando aparte tambe cu e tin su minister di Pos Chikito y su minister di Pos Chikito tambe a reacciona mesora y nos tin ekinan. Con bay cu bo minister y un bon y feliz merdia. Un feliz merdia, un feliz merdia pa comunidad di Aruba, un siman bendiciona ainda. Manera bo a indica, Pos Chikito tin su minister y nos ta presidente den bario, manera nos a indica, locual cu pa nos ta importante pa tin un gobierno di pueblo, pa pueblo y den pueblo y na momento cu peticionnan yega, di nos komunidat i mas aun di nos propio bario, nos tin ku presentá pa duna oido na nan preokupashonnan, pero tambe pa solushoná lokual ku ta e problemanan, e difikultatnan ku nan ta enfrentá diariamente. I mi ta kere ku esaki ta parti di lokual ku ta karakterisá Gabinete avp Futuro, un gobièrnu presente, un gobièrnu aktivo, un gobièrnu proaktivo i konektá ku pueblo manera nos a indiká na vários okashon. Ayera durante e apertura i inicio di aña parlamentario, den locual cu ta e expresionnan di gobernador cu a indica e vision i e direccion cu nos ker bay como gabinete, como gobierno di Aruba, a indica cu tin diferente pilarnan principal cu ta importante pa nos gobierno i esaki ta prosperidad comparti pa garantisa pa eleva experiencia di bida di nos hendenan, calidad di bida di nos hendenan, dos ta inversion den nos pais, bo por mira cu sumanan a wordo aparta pa inversion den locual cu ta trata eleva nos producto, nos pais, y di tres ta crea e harmonia, union y satisfaccion den nos comunidad, den nos barionan. Y awe nos ta presente pa reacciona ariba un peticion di nos bario y di e cuadro aki bo por mira cu den locual cu ta e conexion aki di e Caya Grandi pa locual cu ta scol di Santa Famia tawata tin diferente acumulacionnan di locual cu ta mata cu ta dificulta e tráfiko di kual ku nos hóbennan no por a pasa riba e kaminda aki pa nan yega skol mainta esaki ta ta krea un difikultat, ta ta krea pa nan un molèster i nos tabata kinan awe presente, nos a duna e instrukshon den bon kolaborashon tambe ku Bureau City Inspector ku a kolaborá hopi bon ku nos, e plugnan tambe a kolaborá hopi bon ku nos ku nos por a hasi esaki posibel, hasi e trabou di limpiesa pa bo por wak ku e kaminda ta asesibel, nos hóbennan ku ta bin skol tur mainta. ku por pasa atrabes di e brug, pasa atrabes di akinan e kaminda aki pa nan yega skol ku ta Santa Famia i esaki ta parti di lokual ku ta karakterisá nos gobernashon, goberno presente, proaktivo i presente den nos komunidat. E parti grei ta ku e reakshon a bin mesora i no tarda ni dias. pa tuma akshon. E ta pidi haña mesora. Esaki ta manera drive thru. Lokual ku pa nos ta importante ta ku na momento ku lokual ku nos bario di Pos Chiquito hasi un apelashon ariba nan minister manera nan a bisa, nan minister ta presente pa duna oido i tambe reakshoná ariba lokual ku ta e preokupashonnan den bario. Tin diferente retonan i nos tin oido pa esakinan. Esaki ta lokual ku ta karakterisá nos gobernashon, sigur konektá ku pueblo, den pueblo i manera nos ta indiká, di pueblo pa pueblo i den e kuadro aki nos dushi bario di Pos Chiquito meresé lokual ku ta mihó i nos t'ei presente pa esaki. Esaki tambe ta duna nos un oportunidat, nos sa ku den bario tambe pero den tur bario na Aruba un di e preokupashonnan mas grandi ku tin ku ta eksistí ta lokual ku ta e akumulashon di desperdisio, problema ku limpiesa, posibilidat pa nan deshasí di nan sushi i den e kuadro aki Gabinete avp Futuro y sigur Prome Minister Eman a reintroduci e concepto di baki den bario y e ta duna nos sumo placer cu nos por anuncia cu Pos Chiquito lo ta e riba 27 di september lo ta e anfitrion di e concepto di baki den bario. Esaki ta indica cu pa nos bario, pa Pos Chiquito, dia 27 di september ta bay tin e oportunidad pa bo por deshaci di bo sushi, di bo desperdicio. Ta bai tin bakinan asesibel gratis pa por deshasí di desperdisio i e konsepto di baki den bario lo ta den Pos Chiquito 27 di sèptèmber, lokual ku ta parti logístika ainda mester bai wòrdu determiná, pero di nos banda una bes mas konektá ku pueblo, nos ta sinti ku tin e nesesidat pa motibu di e maneho di e gobièrnu anterior a bira hopi difísil pa bo por deshasí di bo desperdisio, komo gobièrnu bo tin ku hasi disponibel. Oportunidatnan, manera e konsepto di baki den bario, pa bo duna bo siudadanonan sigur e bario un oportunidat tambe pa desisí di nan sushi. I 27 di sèptèmber esaki lo ta den e bario di Pos Chiquito. Nos ta suma un hende kontentu di komuniká esaki ku nos dushi bario di Pos Chiquito. Sigur nos tin. Pos Chiquito tur dia. Danki. Bon, nos minister Wendrick Cecilia. Dunando un reaccion relampago. Bon, nos tin e proyecto Baki den Bario. Conta nos un tiki con esaki ta hinca den otro. Bon dia, danki pa e chens. Si, manera Minister Cecilia acaba di splica, nos tin Baki den Bario e luna aki dia 27 di september den e bario di Pos Chikito kinana. Pero e lugar nos no tin exactamente ainda, dus esey lo worde anuncia despues. Mi persona lo anuncia despues. Mas o menos cuanto hende lo ta trahando e dia ey? Bon, e bureau, como bisa, mi ta kere entre diescinco trahador di bureau City Inspector. Bueno, awor nos ta keda pendiente. Si. Bon, asina aki nos ta keda pendiente pa mas informacion. Baco di Bario ta sigui pa asina aki mantene nos Aruba limpi, netjes, manera nos ta acostumbra di wak. Nos kier a bisa danki di parti boso amigo servidor Eduardo Elorbe. Tras di camara nos tin nos amigo Diego Lugo. Nos haci pasa un rato pa studio cu nos amigo Speed Andrade y Peter Paskel. Adelante studio. Danki Alá, bo cara ta parci hende guayabá. Bo a bebe ayera? Eso si. Sa mi ta puntra no. Bo kere iglesia awo. Bonita caminda. Pero no sta ei rumannan. Pero chonan, e problema Na San Nicolas tambe tin un problema y segun mi el a afecta cierto school. Mi no sa, si nan ta bisa mi, no sa si ta berdad, pero nan ta bisa mi cu nan mester a cera Hopi cierto huma, school. si. Huma pisa den San Nicolas y esaki ta pasobra, mi si djes, eh, un ora y diescinco. Em, pasobra cu em, tin un, un candela, como de cu ta tin training militar. Militar. Trailer militar banda di den e cura di refineria den e Kita area bai di e tira. Solar Park y pa un of otro motibo un candela cende y cu a pone bomberonan activa y no pa un ora pero pa mas o menos tres ora largo. Mira hasta mester a pone ekipo pisa. Johnson mester a bin. Johnson mester a bin hala cierto areanan pa asina evita cu e candela ta sigui expande. Ke men raspa poko yerba pero no haya kaminda pa sigui krese. Un dado momento nan a dominé, pero biento lanta i el a sigui ekspandé. Brandweer mester a manda mas unidat i m'a komprendé un rato pasá ku e komandante di kuerpo di bombero a informá RDA ku e situashon ta dominá i nan ta eventjes nog nablussen. Nablussen. Pero danki Dios ku no a yega. E tabata na e rand di e parke solar. Ku tin einan, tin einan di un parke solar par di aña kaba i den e kaso aki e yerba ku tin einan durante training a pone ku a presenta un situashon poko fastioso pero tur kos ta bou di kontrol. Na e momentonan aki, esaki ta e motibo ku hopi hende ta puntra nos, Brandweer direkshon pariba, huma ta bòlta refineria? Nan a kere ku refineria a habri bèk. Mi diga, No, no, e habri ainda, pero e yerba si a pega kandela, pero tur kos tabata bou di kontrol i tin konan tambe ku por ta probablemente seronan ku sushi, ku yerba riba dje i e konan bou di e seronan aki tambe ta sende na kandela i ku konsekuensia ku e ta bira un tiki mas difisil pa paga. Pero tur kos ta bou di kontrol, San Nicolas e situashon ta bou di kontrol e momentonan aki. Pues i tambe awe lo ta importante pa menshoná ku na nos tin hendenan ku a bin partisipá den eksterior i Oro y plata na Corsou pa Ginete y Amazonanan di Aruba. Nos tin cu felicita e hendenan aki cu a haci un bon trabou. Djadomingo tres participante di Aruba a competi den Inter Corsou competencia di equitacion huzga pa huez di Republica Dominicana y Colombia. Nos Amazona Shexien Geerman den su debut na Corsou a logra medaya di plata riba e cabai Polvo Robado den categoria di nuebe pa diesun aña. Zachary Coffie a gana medaya di oro den categoria di diesinco pa diesshete aña riba Ehemplar Suavidad de la Siberia. Kaitlyn Ras den categoria Amazonas 25 plus tambe a conquista medaya di oro ariba Polvo Robado. Kaitlyn a bolbe pista despues di un ausencia cu bunita presentacion. Pabien na Tur esnan ku a partisipá i gana. I mi a komand'é ku nos amigu Robert Tras di Rancho Paraíso, aparte ta kushina bon, e e e su yunan tambe ta hasi un bon papel aya na su nietonan tambe ta hasi un bunita papel aya na na Kòrsou den diferente kompetensia internashonal i mi ta apresiá ku nan ta keda pusha e muchanan den e mundo kabayista den kompetensia di kabai sakando kara di Aruba. Un pabien sigur na famia Coffie i tambe Geerman i tambe Ras pa ku e akshon i bunita presentashon ku nan ta hasiendo ku nan yunan den un evento di Jinete Amazonas representando Aruba den exterior. Bayendo bek na e candela, un rato pa bisa tende cu probablemente scolnan a cera. Nos ripara cu Filomena Colegio Mavo a emiti un comunicado mas cu un ora pasa den cual nan ta pone ariba recomendacion di CMO Scoa a duna ok pa sera skol. Debí na e kantidat di huma kousá pa e kandela den refineria, mayornan buska bo muchanan mas pronto posibel. Esaki ta medidanan di prevenshon ku tuma lugar rato pasá pa motibu di e kandela di mondi òf kandela di yerba komo ke yam'é riba tereno di refineria. E huma ta asina hopi ku skol, en todo kaso Filomena Colegio a disidí riba instrukshon di Scoa pa sera skol i pa laga e mayornan buska nan yunan pa hiba e muchanan kas. Mi comprende ku na FEMSA tambe a evakuá e trùknan di di kombustibel pa motibu di prevenshon. Mirando e kandela ta bin abou ku hopi huma, a saka e trùknan dje nan i hiba nan un kaminda mas sigur. Ke men, pero pa awoki e situashon ta bou di kontrol bèk. Mientras tanto den studio nos tin nos amigo Ronnie Gomez cu awe ta bin un rato papia un tiki ariba loke ta transporte publico, principalmente e mundo di taxista, pasobra tin diferente conan cu ta pega y cu ainda no a keda concretisa y cu nan ta wardando for di diferente gobernacion si diferente deseo of cartanan of cierto conan cu medio palabra pero te ainda no a concretisa. Ronnie, con a bay? Ta bon. Kon ta ke muni taxi ruman? No, e kurpa ta bon, nos ta luchando kuné. I biendo bek riba es mundu di taxista, mene bo mes a bisa nos ta wardando. Toval nos ta manda email pa minister pa nos haña un reunion ofishal pa sigui ku e puntonan ku a keda atras. Gobièrnu a sinta nos haña chèns ainda pa deliberá riba e puntonan. Esei ta minister Dowers? Sí. Ma lokual mi ke bin eigentlik riba dje lokual hopi hende a yama mi, nos ta tin meeting ku tur e taxi sentralnan, e problema ku ta den pueblo ku nan ta bisa ku anochi no tin taxi. Anto eigentlik riba e punto mi a bin riba dje skriftemente ku no tin taxi sufisiente anochi, no ta bèrdat. Nos tin mas taxi ku nunka. Nos tin demasiado taxi. Pero anochi dunando servicio? Anochi lat, no? Marduga? Laga mi bisa bo ke ta pasando. Wak, e koki tin años ku e ta un trend. Ora bo hasi algo, e tin su reactie riba dje. No lubida hopi aña pasá, e nightclubnan tabata sera tres or den siman. Bo a sera e un or. Despues un or ki bo ta hasi? Bo tin casino ta sera dos or, tin ta sera tres or. Tin ku ta bai 24 ora ku ta Crystal i mi a komprendé ku Marriott ta sera tres òf ta kuater anto e mashina ta keda 24 ora. Ma ora e tur e lugánan habri un sera un or, este bar di San Nicolas despues di Covid nan sera mas trempan, kon bo ta kuminsá duna servisio pa e ora? Antes bo ta tin buelonan ta sali mainta trempan di American Airlines, ma bin komprendé mi no sa si ta bèrdat ku e e parti merikano Inmigracion no ke traha mainta trempan ke americano no por duna e servicio te mainta trempan ke bo ta traha hende ta traha pe ora e night club nan cera nan ta keda pe e check out nan y tin hende ta cuminsa traha e ora tin hende ainda ta cuminsa traha dies or ke men e problema ta no cu tin suficiente taxi bo ta keda pega den trafico mi ta mi ta comprende si e parlamento of e minister no nan no ta biba na Aruba of ta nos so ta biba na Aruba. Nan ta komprendé e tráfiko ku tin dilanti Palm Beach. Hopi bia mi ta den outo Hyatt, mi ta dilanti laga nos bisa Rio. Hyatt ta yorando pa un taxi mi no por yega su dilanti. Ke tráfiko ku ta tranká nan. Ok, tin problema dilanti Giannisnan ku tur hende bo tin ku baha supi, nan tin Validated Park, bo no tin, bo tin entrada di Bohema Ensenada, ke men ful un problema konstantemente riba e kaminda. Bo ta haña restaurantnan ta yama bo mene Old Cunuco House. Bo no por yega nan pasobra bo ta pega den tráfiko. Ah, tempo di Sol Beach, bo tin ku bai buska hende na Rina, bin bèk den e tráfiko einan, pega den dje, anto kon bo ta sali. Mi ke mira tur e tráfiko ku tin na Aruba. Mi ke pa tur hende ta konsiente. Bo por ke pasa dies bia pa dia den mesun tráfiko? Wak riba Waterfalls Boulevard ora tin un aksidente kon e tráfiko ta bira. Aruba bira dimas ke trafiko. Wòrdi vòs ya bira, vòs boulevard bira ya bieu, kame e no ta ni wanta e kapasidat di trafiko ku tin. Anto, bo no por husga pasobra bo ta keda peka. A dura mi un bia 45 minüt pa mi sali fe Phoenix pa mi por yega Holiday Inn. Ke trafiko ku tin. Bo tin awor ke stepnan ku ta stroba e kaminda. Bo tin tur e e e party busnan ban ta serio. Kuko ku no a kuminsá ma mawak e nobonan awor aki nan ke pa e turistanan keda pará pa nan balia. Nan ta kore poko poko riba e kaminda. Tur e kosnan ta stroba. Antes nos ta tin kabainan. Awor aki nos tin mas problema ke trafiko. Ora un aksidente pasa den un weekend òf dia fakansi bo sa kon bo ta parke den dje? Nin kaminda pa sali. Nan lubida ora ke kò kuminsá ku nan kuminsá yama ku no tin sufisiente taxi, nan lubida ora ku nan ta drecha e kaminda dilanti nan, ke ta tumba nan será. Kon bo tin ku bai full rònt? Awor, mi ta spera ke yega na e hende konserní di esaki, nos a roga hopi aña pa habi un retorno kaminda ex House of Chen ta i un rotonde kaminda Palm Beach Plaza ta. ku ta nesesidat. Awor aki tin bia bo ta sali fe Marriott atardi, bo sa kuantu ta dura bo mas ku media pa bo yega na e skinanan, paso no ta krese. Si bo tin un aktividat na Fisherman Hut òf Simana Santa, hende ta para na rei, bo no por duna servisio, bo no ta ni yega na e skina prome di media ora. Asina asina mal e tráfiko a bira awor aki. Awor si bo a bin na House of Cheng, por ehèmpel, si mi ta na Phoenix, Of mi ta na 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 Hilton mes, mi no ta pasa dilanti bai si mi tin ku yega Marriott of mi tin ku Holiday, mi ta pasa full rond mi ta yega mas serka. Tin bia mi ta na Hilton, mi tin ku bai Marriott, mi no ta sigui of Holiday mi no ta sigui esei, mi ta pasa den full rond pa mi por yega mas lihe. Ah, turista mes ta reclama, riba Eagle Beach nan por ta tin ta tantu sleeping police ku e trafiko ta increible. Ora tin un actividad na Eagle Tráfiko ta pega. Ma roga gobièrnu hopi bia no duna permiso pa nada activity lokal di low rise pa high rise. Pasobra bo ta tranki tráfiko. Ora ta tin beach tennis na Eagle Beach, kon e tráfiko ta pega? Aruba no por sigui soportá. Awor tur hende, ban ta honesto, e ta triste pasobra mi ta traha ku turista, pasobra ora bo ta traha ku turista, na ora bo bai island tur nan ta bisa Aruba ta un desert island. Bèrdat Aruba ta un desert island. Anto riba e hotel ei nan ta buta piedra pa usa e ta musa malu. Ma kiko ta sosode? Tur hende na Aruba ora bo a sali unda bo ta bai? Riba e strepe. Unda mas tin pa bai na Aruba? Ora tin vakansi ora tin kiko tur hende ta riba e strepe. Tur hende ke keiro riba e strepe. Ma bo ta lubida un kos. E turistanan ku tin ku bai den e ora ei kon bo ta hasi? Nos a roga Hyatt a buta marathon. Nan a sera e kaminda. E prome bia ku nan hasié, turistanan a pèrdè nan vuelo. Pasobra polis a sera e kaminda. Será? Bo no por hasi nada. Bo no por yega di e turista. Nan a ser'é. Kada aña nan ta buta maraton. Tantu lugá ku tin pa buta maraton, bo ta buta e dilanti hotelnan? Tur hende ke pasa dilanti hotel, sea ta e bike tour òf kaminá, tur, tantu lugá ku tin, te nan so bo tin ku buta e? Pakiko bo ta hasié? Pa hende wak bo òf ta pa e deporte? Ma bo ta lubidá ora abo hasi un activity no, bo ta stroba e otro negoshonan banda di bo. Tempu di Magic a buta un banda di fora, trafiko un bia ta tin Grupo Betico na paseo renta, trafiko a pega. Bo no por buta. Wak ultimo aki, Fourth of July. Ke pasa ku Momo Beach? Nan a pidi permiso pa sera e kaya pa tur hende no bai tras. Trafiko a pega. Bispi aña, mesun kos. Bo tin ku trai te, kon bo ta kon frustrá bo ta bira pa bo yega nan. Bo no por yega duna si anke ku bo ke. Anto p'esei bo ta fòrsa e taksinan kore dur. Bo un hende a bisa bo, sali di Palm Beach bai downtown. Pa bo bin bèk, bo sa kuantu duro bo tin kore pa e tráfiko ku tin? Òf ora tin activity na arena enanan. Òf ora nan sera kaya pa e long table. Bo ta lubidá ku tin otro negoshonan? Dia ku Barefoot a habri òf El Pincho a habri, anto ta tin karnaval. Nan a habri tòg. Nan a siña nan lès kon bo ta yega nan pa duna pa turista òf buska e bèk ora e kaba. Si nos ta biba ku turismo, nan ta lubidá. Turistanan ta reklamá ke ta keda overcrowded nan. Tur atari nos tin problema. Ah, bo tin djesonor, nee, djes ora i mei pa djesonor, e warda di hotel ta kba. Bo sa kon e trafiko ta bira? Anto no tin, tin sufisiente. Ma kiko ta pasa atrobe despues un otro kos ta muri? Kiko bo ta keda hasi ora? Unda bo ta bai keda para? Pasobra ora ki bo tin ki kore pa bo buska, bo ta haña e security di Hilton ta bin te riba kaya pa buska un taxi. Asina tin opo hotelnan tambe. Bo no ta ni haña chèns pa yega den lobby di hotel. Pero nan bisa ku sèrto orario no tin taxi. Kiko di oranan ku no tin taxi? Mane dinner time tin restaurant ta claim, nan ta manda mi app ku no no por haña taxi. Juist, pasobra dinner time e trafiko ta pega. Mi ta bisa bo, mi ta na Janis, mi ta bashí. Riba radio, ora ku no ta yama pa un taxi, bo sa kuantu dura mi pa mi por yega nan? E kaminda di retorno di Wendy's pa bai nort, bo sa kon e trafiko ta pega nan? Ami so ta biba riba Aruba nan. Ora tin un aksidente, bo sa kon e trafiko ta bira? Ora, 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 ora a Loco Store buta activity, bo sa te na unda e trafiko ta bin pega? Te na Suba Food. Anto bo tin ku tra, anto bisa mi kon mi ta yega nan. Bo ta wak, tur hende ta buta activity pa nan negoshi, ma bo ta strobe otro negoshinan rond di bo. Ke abo ta konvensí ku tin sufisiente taksi, pero e trafiko ta pegá. Juist! I mardugá, i Paso mardugá. tur e sirkulo ta den un grupo chikitu den kaminda trafiko ta. Awor mardugá ki ora? Tres or, kuater or, pa kuantu lugá? Si tur lugá sera un or. Ja. Te hotel, te e kasinonan tin tin nan ta keda habrí. Tur esei ta konsekuensia ku nan tin, pasobra antes e lugánan ta keda tres or. Weekend e hende ta bai mas laat pasobra e weekend e lugar ta sera tres or. Pero tin taxista cu ke traha solamente den dia? Iso Por si tin nan sera nan tin 150 dollar por tarde ta kla. Esei ta un papia. Ami ta traha den dia plus anochi. Tin hende ta bai bin. Tin hende ta cuminsa dies or di mainta di anochi. Henter dia nan dies or nan ta cuminsa. Tin hende ta traha marduga, bai cas, rest, bolbe bin bek. Un ta kestion ta kuenti tur hende ke traha den dia. Pasobra laga mi bisa bo, si tur traha den dia, ami ta prefera traha anochi ori. Pasobra ora mi gasto di auto ta menos pa e cayente di cu nos tin na Aruba. Ma e cos cu ta no ta berdad. Pasobra e ora cu nan ta reclama ta caminda tin mas taxi e momento riba caminda ora ta dinner time. Mi no bo mester bisa. Despues di nuebe or mi ta bay Madame Jeanette, hende ta para na rij, mi ta bay tur e restaurant por anan. El Gaucho mescos. Ma cuanto bia mi ta worde stroba pa mi yega El Gaucho. Of Renaissance. Mi ta bay bo Renaissance Ocean Suite. Bo sa con nan ta yora? Pa añas dikon ora tin activity na convention center nan kon bo ta yega atras? Nan lubida ku bo tin hotel ma bo tin convention nan of tin loke bingo nan of tin fiesta nan kon bo ta yega? Poko dia ta tin un fiesta na Hilton trafiko a jam tur e hende una ta bai para nan auto ora bo hasi un activity riba radio nan a bisa bo tin un kos awor aki Aruba tin shen piko mil hende sinkuenta mil hende di bai bo una ta bai para nan auto una hende ta bai si shen hende so Disidí di bai e bon awor aki, unda bo ta para e autonan? Sin konta tur e trahadornan, tur e negoshonan ku tin nan trahadornan, unda bo ta para? Awor aki tur hotel tin security pa bo no drenta den nan sku. E úniko hotel ku tin sufisiente pa kila ta Hyatt, niun otro mas. Esta den Marriott, bo tin security ku ta para nan Surf Club, Ocean Club, pa esun no bini e otro. Pero e nan a bira, bo ta pasa pafó, auto tur kaminda Esei ta ei fo. trahadornan. Mi Ora bo wak amigo. den mayoria ta trahador, pasobra tur e trahadornan ku ta para, tur e trahadornan di. Rio, unda nan tin ku para nan auto? No, wak, asa pafó di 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 Merwe bo ta mira auto pará pafó. Awor ke pasó den bai konstrukshon? Mi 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 amigo Hubert Dirks ku nan ta bezig, nan ta handle South Beach etcetera, ta masha tempu ta bisando mi ku nan kier pida extra tereno pa parking lot. I asta einan mi amigo Hubert Dirks ta pasa masha dolor di kabes pa nan por haya extra espasio pa hendenan ku ke bin disfruta di nan anochi e banda, restaurantnan etcetera, no tin lugar pa para auto. Ke men mi no sa, awe mester bai traha un parking lot di piso, manera esun di Paseo Herencia, algo asina. I weekend kada bes ta yen. I ke men algo mester wòrdu hasi. Pero biendo bek mi no sa si tin biaha, mi no sa si e e tur e kehonan ta valido, pero aparentemente tin cierto horario cu aparentemente no tin taxi. Mane bo ta abo ta bisa cu ya trafo ta pega, bo no no por yega, etcetera. Ok, mi ta comprende, pero mi sa tambe cu tin taxista cu no ke traha den Mi ta cierto bisa bo horario. cos, Dis traha, Alice. nan saca, si pa nan, nan saca shen cincuenta dollar, pa nan ta suficiente, cincuenta dollar pa gasolin, shen dollar pa nan survive, etcetera. Nan ta djis traha pa survive. Awor mi ke gana di sa kende ta pasobra hopi di nan ta asina golos ku mi ta duda. No, no, Ami no, no, no ta tur si. Mi ta bisando Esei ku tin di nan si, ku ta ma nan no ta forsa man, nan no ta hustle. Nan no ke saka Ma 500 hopi bia dòler bo sa ki ta pa pasa, bo ta bira frustrá ora bo ta pega den tráfiko. Pakiko bo ta keda pegá? Pasobra tin di Bo ta nan gastando hopi gasolin. tin di nan no ta Tin buska ku job, nan di spara na dilanti un hotel trankil, nan ta haya Si, nan ma job, nan awendia ta bai. el a kambia masha hopi dia pasobra ora bo para dilanti hotel bo ta muri. Keme awendia bo ta riba kaya bo ta trahando. Keme e kuestion, presidente bo a bisa na bo Si tur ta para dilanti hotel mi no por ni ku e Hyatt. Pasobra bo ta para muri, bo tin trabou afó. Pasobra pafó riba kaya e hende guestnan di Hyatt ta kana bin buska taxi. Bo no mira, mi ta daba un ehèmpel. Dia ku nan buta South Beach na Arena, nan ta yama ku taxi no ta yega, ma bo a lubida ku bo no a sera e barikada òf laga taxi so, bo ta laga awa e kaminda sera. Hende tabata kana bin te na ex Bushiri Bin ku e taxi. Bo ta kere e taxi no ta ku e hendenan bai kuné? Bo no ta ni yega e rina. Ok, e solushon e ora, Ronnie? At least habri un retonder na House of Chang i Palm Beach. Masha tempu nan ta pidi, e hendenan i banda ta pidi. I mi ta bai mas leu ku bo. Ma papia ku hendenan, por ehèmpel, doño di molen, i el a bisa mi ku Nan tin un grupo i banda ku nan mes ta pidiendo ku nan mes ke invertí pa traha e rotonda. Imagina bo, Patrick. Nan mes, i i esei mi ta bai geven door tambe, pasobra mi medio bisa nan kaba, bisa minister Dowers bia pasá kaba, mi di ku e minister, pasobra e tabata minister tambe di di infrastruktura, promé ku Barbaba Herdé a bira, Barbara Herdé ku ta onbereikbaar, di meses luna pasá, en kontestá mi ainda, mi a yam'é, en devolvé mi yamada, luna kaba, un luna kaba. Ke men i i awor aki tempu tabata Dowers tin mas deseo di mas kos den e área di South Beach. Por ehèmpel, dilanti Benihana tambe un tempu di pandemia nan a kibra un pida di e pida ora bo ta bai pasobra bo ta pega banda di Sopranos i nan parke lò e hende ta òf e zebrapad e hende keda krusa e trafiko ta pega bo no por dal hende ku outo riba zebrapad. Anto nan Di net kaminda dilanti Benihana pa bo drenta e parking lot tambe tin hendenan ku tin restaurant di banda manera hendenan di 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 Blossoms mes ta hasi un petishon el a bisa minister tambe mi dilanti dikon no ta habri e pida ei pa nan por djis hasi un shortcut einan e no ta peligroso e tabata habri tambe pandemia kaba nan a habié pero despues nan a sere bek. Anto esei ta e diferente konan ku e hendenan ku ta e banda i ku sa kiko ta e doló i sa kiko ta por ta solushon. Bueno, mester ta un ingeniero sintá na deo ei pa bisa mi esei no por of esei por. Nan tambe ta mira situashonnan i kiko por ta solushon. Bo no mester bai te Hulanda bai studia pa ingeniero bisa mi ku si nan ta wak e problema tur dia anto di bisa bo ey esaki por ta un solushon pa e problema. Anto e tipo di konan ei nan mester pone atenshon meskos e hendenan mes ke invertí hendenan den e área. Por ehèmpel di Rio, The Mill, Molen, nan mes ke invertí pa traha un reton di nan pa habia bèk. Pasobra nan a ser'é pa motibu ku e tabata un peliger i tin vários hende ku a muri den e krusada ei. Anto ora nan a ser'é, pero si bo hasi un retonde, pasobra e tin un bògt grandi, un bògt blind, blind, ku bo ta bin hopi duru i bo no ta, bo no ta mira ora bo sali. Bo sa ke problema mas chèk koe no tebe ta ta abri. E kaminda rèks ora bo ta biniendo. Ai tin un bòk bo ta wak si bo ta bin hopi No, no, wak bo ta bo mas abou ke kaminda kinan. Ruman si bo ta kore manera hende e e e velosidat Ta un ròl. Ta un ròl sigur ma. E hende ta bin riba doshen. P'esei bia pasá tin un aksidente nan, ta tin un aksidente, un hende a muri, hende a baha bai yuda e hendenan heridá, Tur ta hende bin sa esei. e mata hende. Ma si bo buta retònder, un tin felisidat mas, tòg? Awor p'esei mero, e retònder mester. Awor ora ku nan ta ta bezig ta drecha ne kaya nan habri nan, bo sa kon el a hasi mi bida fásil? Bo ta bo ta bo ta baha e e e konsentrashon ku tin riba un solo kaya den e área di McDonald's pa yega hotèl. Bo habri retòndenan, bo ta bo ta haña un otro entrada. Na Palm Beach Plaza, nan ta warda tin hende muri. Bo sa kon peligroso ta pa hende sali ku auto einan, foral turista? Einan awoki tambe si. Bo ta Einan komprende? einan tambe ta fasioso. Mester un Tráfiko dos ta pega. mester einan. E ta insupletable. Sí. Pero Ronnie, mi ta spera ku e, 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 si mi tin ta warda mi pa un otro entrevista por aki. Mi ta spera ku e situashon ki yega de, na e personanan konserní i bin un solushon. Por ehèmpel, e rotonde ei ta un, pasobra e área ta hopi bishitá, tin yen hotel, un, dos entrada ku ta banda di Bubali Plas i e otro pa banda di di Wendy's ku McDonald's no ta sufisiente. Si bo habri esun manera bo ta bisa na House of Cheng pone un rotonde i tin hende den sektor privá ku kier invertí ariba e rotonde aki. Prome otro kos tambe ta hopi importante no, mi no por kabe menshoná e lusnan. Pa añas, mi a ripará ultimo añanan tin bia lusnan ta keda lunasnan kasi un aña sin sende riba e kaminda. Bo sa kon peligroso e ta? Ya. Hopi aksidente Auto su rango skur. pa e lus i asina ta keda pa bari Ku tin lunas. pali kwikinan dilanti hotel ku ta krese konstant ta daña lusnan. Dor ku nos a reklamá nan kaminan hasi nan blanku, nan ta oranje, mi sa si boso ta kòrda. Awor aki na Baserelo tin unu ku ta ta basta tempu kibrá pasobra e mata ta dal den dje ta dañ'é. Na e krusada di dje tambe tin unu semper e mata ta krese dal den dje. Anto semper bo tin ku warda di dia ku nan bin kòrta e mata bo ta drich'é. Ma abo ku ta traha, bo sa ki ta pasa no? Ora bo ta kore riba e kaminda ei, tur ke pal i kwigen ei no ta laga e lus sombra lus a mira mester ta. E e otro trafiko kontrario ta hasi bo blind, e ta skur, foral banda di Hyatt. Te dia un auto dal un hende muri, nan mata, anto ora nan ke bai hasi algu. Ta te ora bo yega pa di Playa Linda bo tin un un chèns ku bo tin un alivio bo ta wak e trafiko bo, ma ora bo ta kore nan di skuridat bo no ta wak e. Awor mi ta spera ku e kon aki wòrdu solushoná i i i nan pone duna atenshon na loke ta boso deseonan, Ronnie. Mi ta despues nos ta sigui kombersá por ta mas riba e situashon, wak si Bosnan haya boso reunion tambe y den reunion cu minister ta bon pa trece puntonan aki dilanti. Si nos ta keda di wara pasobra nos tin e puntonan aki y hopi otro cosa mas cu tin cu worde regla. Ta facil pa worde regla pasobra nos ta den e area, nos ta den trabao, nos ta riba e caminda, nos sa e solucion. Nos ta solamente reclama, ma nos ta busca solucion tambe Ya, esey ta bon. cu nos ta den dje. Alright, brother. Danki pa tei. De nada, danki na Y bai poco poco, ruman. Esey ta Ronnie Gomez papiando aki nan. E ta taxista pa hopi aña caba y ta haciendo algun informacion pa henter e comunidad di Aruba awe. Bale la pena si pa pa e departamento di trafico di di DOW reevalua e situacion banda di of den e area di high rise hotel etcetera paso algun dia pasa Mi mester a bai un di e restaurant den un hotel di banda y mi a bin ripara berdad manera cu Ronnie ta señala mayoria hotel a cera nan parkeerplaats pa solamente nan guestnan y semper ta yen ke men e trahadornan mester para pafo si abo ke bai un restaurant bo mester para pafo cana bin aden e ta e ta un situacion mi ta mi no sa bai bandi pero mi a bin descubri ori cu y bo ta bandi unda cu ta Lola etcetera e nan tambe e parke lo ta cera pa si bo ta bai na tal restaurant bo por drenta si bo ta bai na e otro no y ori tur e areanan cu tin parkeerplaats y banda ta cuminsa cera di nan pa evita cu guestnan cu ta bai otro restaurant of otro caminda bin para gratis den nan nan espacio manera por ehempel si bisa South Beach anto e ori e ta bira Imposibel. A duna permiso pa tanto hotel y ainda tin mas ta bin, pero no a tene cuenta cu e aspecto di parking. Anto, unda bo ke pa trahador para of mi a ripara cu segun mi ese cu ta traha na Giannis, nan a cumpra e lugar na, kende e lugar? Kofui, Konfui? A Konfui na dilanti di local store. Dilanti di local store. Nan a cumpra e lugar y pa e trahadornan ta para na auto y nan, anto cu un bus of un transporte ta hiba e trahador na restaurant bay bin bay bin. Ta un solucion, kisas mas hotel tin cu adopta tipo di ideanan asina para e auto Y mas nan otro caminda. Y nan operacion etcetera lo tuma lugar tambe na e lugar ey. Y nan. Pasobra e e area di berdad ta congestiona. Of gobierno mester bay asigna algun area dilanti di hotelnan pa bira espacio di parkeer. Awor manera e Ronnie ta señala corectamente, e unico hotel cu tin un area asina ey ta Hyatt. Hyatt tin un parkeerplaats. Playa Linda tambe tin un parkeerplaats. Chikito. Tegenover di dje. Chikito pero tin un. Pero e otronan. No tin. Bo bai bandi hall dien tur kaminda sera, sera, Hasta sera. nan a sacrifica nan tennis band pa para auto riba dje na na Playa Linda. Pero esey ta e situacion. Sabana Liber tin ladron ta move rond den auto. Na Sabana Liber. Nan di combi tin ladron ta move rond den auto. Segun nan ta e auto aki ta horta kan hortando cacho. Mi no sa si ta berdad, ma bisan boso sa sigur? Mi di combi si. Nan ta insisti cu e auto aki a pasa bay bin. Anto nan a bai ku un labrador, nan a bai ku kachó ku tin den e bario, den e área di Sabana Liber i ta pidi den e chat tambe pa por fabor bisiñanan tira bon bista. Nan ta insistí ku e outo aki ta esnan ku ta pasa i a bai ku un kachó ku tin den e bario. Kiko ta intenshon dikon nan a bai kuné pa nos no ta konosí, pero nan ta insistí Kámara ku di esei ta. seguridat a kapt'é. A kapt'é. Ke men aki rato nos tin mas por ta haya e imagennan tambe kon nan a bai kachó nos a trese esaki pa e komunidat di Aruba. Di otro banda tin kos bon djabièrnè awo. Kon por laga p'esei nos tin bishita di Diantha Ruiz den momentonan aki serka nos pasobra e tambe ta riba e ruta pa Rum Shop. Kon a bai? Bon danki, bon tardi. Bon tardi. Ma komende ku Gion ta bai tei huntu ku Amstel Bright djabièrnè awo. I abo tambe lo tei. Sigur sigur, nos lo tei manera Patrick ta gusta bisa manera bolo preto na Bright. um, sí, um, Speed tur kos lo kuminsá pa seis or di atardi na Urataka Center, un kaminda, un, un ikono mi ta kere sigur sigur na Sigur, Aruba. sigur. Un lugar local, crioyo y Un hopi esey ta espacio. e, sigur sigur, esey ta e ambiente cu nos ta bay trece tambe cu e Amstel Bright Bon Friu. Jeon lo ta encarga cu e parti di entretenimiento hunto cu DJ Steve Andreas. Bon. Pues entretenimiento pa un y tur, pa tur gusto sigur y y ya, cerveza bon friu pa e bucketnan lora henter atardi pa anochi. Conta nos un tiki kico e koki ta, e ruta pa Rum Shop. E ruta pa Rum Shop ta un un concepto ya existente, mirando e e partnership cu nos a cera e aña aki cu cu Geon pa ta un poco mas local, pa nos conecta un poco mas cu e localnan cu cu e marca di Amstel Bright. Nos a opta pa bin cu un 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 tipo di tour hunto cu Geon y esey a bira e e ruta pa Rum Shop. Ku ku Amstel Bright anto nos ta bai hasi manera drop ins na na barnan lokal kaminda e e lokalnan ta gusta bai dal dos friu. Einan nos ta bai laga Jeon pone ambiente, Pone laga ambiente. nan blok kaminda Oh, shambo. ku tur eseinan. Ke men lo Dus kanta e dia ei. I ta ki ora ku Sigur, ta bai? sigur. Seis or pa ki ora ku ta? E ta kuminsá seis or. Jeon mes lo perform entre entre seis or pa dies or ke men e lo ta e lo presenta un ora y mei mas o menos, kisas hasta dos ora dependiendo di di e ambiente na e lugar. No, ambiente y nos lo semper tin. cera cu cu DJ Steve Andreas. Y esaki ta apenas e e comienzo di esaki, pasobra nos ta sigui tur siman, ke men tur djabièrnè nos ta bai tin un un stop, un otro stop den den tur e barionan na Aruba pa asina nos por yega na Tur un y tur. tur djabièrnè? Tur djabièrnè E di bo sa kaba uno e next tabata dia Sigur, djes sigur. djes eh djesnuebe? Djesnuebe. Djesnuebe di sèptèmber nos ta na Pos Chiquito Rum Shop. Esei ta kuminsá un poko mas trempan mirando ku esei ta netamente un rum shop ke men nan ta sera nuebor. Pues nos a hala e ora en bes di seis or nos a kuminsá sinku or un poko mas trempan. Yega despues di trabou riba un djabièrnè kansá. E happy hour ta ranka sali. E happy hour ta ranka sali ku ku Jeon i una bes mas DJ Steve Andreas tambe. I esaki si lo terminá pa nuebor mirando ku e e e permiso ta te pa e ora ei. I e bucketnan lo lora. Lo lora, lo lora sin mas. Sin mas. Pero shownan. Ta tende Jeon ta kisa Zona Steve! Zona Steve! Sí, korekto. I despues nos lo tin dia bintiseis, nos lo ta na The New Roots Zen, ku ta bai habri, Ah, ku sí? mi a komprondé otro siman. Mi ta bai habri bèk pasobra el a sera pa pa un temporada, pero awor Net aki el a promé habri ke bèk. e, net promé ke krusá di Monifierno. Korekto. Un, Ok. un konsepto nobo, ku nan ta tresiendo tambe, pero atrobe pa pa e lokalnan. Pues ya mi ta invita un y tur, sey tambe ta seis or di atardi. E siman riba dje nos lo kibra siman na Yen Yen. Esey ta bira dia dos di oktober. Ku ta kai riba ki dia? Riba un djaweps. Ke men fin di luna nos ta kibra e siman ku ku Amstel Na Bright Yen ku Yen. Shion na Yen Yen. Y e ultimo parada ta bira Linear Park y esey lo ta dia cuater di october, tambe nos lo cuminsa pa seis or di atardi y esey e bucketnan ta bay lora te Y dia Esey ta un djasabra. Y dia nuebe? Ablief? Y dia nuebe? Dia October. Wari curero, wari curero. No, E no. libre haci aña, no wari curero. Nos ta wak, nos ta wak, nos ta regla algo cu Priva. Un cos, si, un cos priva. Un cos priva. Pero mi ta contento pa cu bo a splica. Shownan, no lubida, djabièrnè awo diesdos di september abo haci un cita cu Rataka Center. Caminda Gion lo bay tey hunto cu Steve Andreas. Pascal tambe ta canta coro pa Steve Andreas, no? Sí. Sí, bo mester wak. No, Verdad? no si un VDJ, Verdad? si no si un VDJ, mi sa ta, bo tiene. Ke men, nos ta tope nan. Mandé, mandé pa nos emocioná, no? No, Bo tiene? Sí, mi tiene. Ma keur e cantica ultimo di Ah, Baila. sí, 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 bo wak, bo wak. Cuál Eh, dice? No. Baila. Baila, e cantica mas recien di, Mas di recien. Gion Nos cu a bay Steve come Andreas. cu, nos a bay dentro cu Gion, anto Steve a bin. Anto el a saca laptop, diablo, scucha un coco mi ta bay saca aki. Anto e ta, e ta, come compa. Ah, no, Ke men- ke clima dje? E ta ke, ke ta ke, ke ta E na ke. grababo. E la pega. Sí, e sinta ahí, na, esa, na grababo di biaha. Ke men yega djabièrnè nos Pascal tambe ta scucha. parte, Pascal tambe ta parte ora di, Si Sí, kier sí, Steve parte Andreas. di e, Si e, kier e, pa batiman. di e equipo creativo. Pero danki pa danki pa informacionnan aki. Shownan Amstel Bright ariba un ruta di Rum Shop pa Rum Shop hunto cu Gion y tambe Steve Andreas. Ke menta un ambiente completo ta bay tin y e ta cuminsa den e dianan diesdos di september na Urataka Center. Ya, Urataka Center. Caminda bo bay San Fuego, caminda bo bay Parke. Awel, caminda bo ta haya Urataka Center. Bo por dal un bon pizza tambe, un bon chicken wings di biaha y di mes. Laga e boka di Amstel Bright lora ariba e dia aki. Seis or dja tardi e ta kuminsá i Gion ta bai tei tambe pa pone e ambiente ku semper el a pone pa e komunidat di Aruba. Ke men awor aki bo ta haña un Gion no den un konsierto pero hunto ku bo den e pueblo. No riba stage leve bo pero hunto ku bo den un ambiente total aya na Urataka. Dianta hopi danki pa tei. Danki pa informashon i wak pa bo tambe tei. Sigur, sigur. Kana ku bo Masha, masha danki. Kana ku bo opener bo yuda hendenan habri e bòt serbesa. Sigur, sigur. Nos ta topa djabièrnè. Bai poko poko. Manera bolo Danki preto pa na tei. brei. Dianta Ruiz ta hunto ku nos awe den studio i nos tin ku manda un palabra di pabien atrobe. Manera bo bisa bo awe tin un oyente di dies aña ta kumpli aña. Mi wak e nomber aki. Nos ta felisitá awe Asher Nicolas. Asher Nicolas ta kumpli awe dies aña i klaro Ta haña masha pabien di parti su opa, su welo, Boy Nicolas, fiel oyente pariba ya na San Nicolas, cu ta pendiente di nos tur merdia, awe merdia e ke felicita su nieto Asher cu su cumpleaños dies aña el a cumpli awe. Asher di e bo hasi binti aña ba yega pareu pareu cu bo opa. Bo ta creciendo. Y den politica, bo manda bo un potret y Ender, den politica Wendrick Cecilia perde un voto aki. Eso si, digo. E ta ta 5000 voto, awor a bira 4999. Bepi bay bek. Ah, bay bek? Bepi bay bek, mep se ka danki. Chupamento. Ah, pa di ta brasa cu Wendrick, Kiko, wak ki. No, pensando, esta manera. Awor la bay firma pa Rijkswet, ta contra. E ta contra. E ta contra. En sabe kiko ta Rijkswet, joh. En sabe, vai firma, baio. E ta burachi, no? Dank je, dos, dos cerveza pela Hey, firme. Hey, tene, bo firma ta contra toch, um, eh, Beppie. Chubato. Tene ki, bo, bo, Lomba sunula belan TV Sonho. Belan TV Sonho. Dank digo, hey, lava cara, mi Ela firma ki dal, ela dal dan un bafje alcohol. Ba, eh, dan is ali burachi voor die... Eh. Ta koe mi bandi va trove. Unda ta biba ei? Seru Yanchi. Seru Yanchi. Saludo cordial pa nos amigo Beppie Faro. Beppie ta kimen firma kos contra Rijkswet. Contra Beppie, kiko ta Rijkswet anto? No, Pero mi sa. Beppie, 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 scuchami aki. Abo ta firma un koko, bo sa kiko ta, no? Anto, eigenlijk, e unico cu tabata contra Rijkswet, te hamba Bunny Boy si. Esey mi no por nenga. Foi day one, E tabata kontra, pero e lider di su partido t'esun ku a firma i aseptá e Rijkswet. E awor ke usa abo, Abo. pa abo bai firma Men, kontra Rijkswet, kaminda e me a firm'é kaba. Ba bira manera e milisia di Maduro na Venezuela. Ba bira manera e milisia di Maduro. Nan ta buska. Pero tempo ayá ta tin militancia shete shete, awor Beppe ta bira militancia bintsinku. Bintsinku. Pero shownan. Prome, ya beb, ya ku bo ta den picture di momento aki firmando pa kontra Rijkswet i hunto ku Dangui, i berdad Dangui ta kontra Rijkswet, no awe, pero semper, pasobra Evelina asepta Rijkswet tempo ku Dangui ta tei, ounke Dangui no tabata kier, pero mayoria ta konta i demokrasia ta mayoria. I den e kaso aki mi por manda bo, mi por pasa bo, Beppie, pone atenshon riba e grabashon aki pa bo mira kon bo partido mep, liderá pa Evelyn Wever Croes komo prome minister di Aruba, a aseptá e Rijkswet. Pasobra nos tin un ke ta pas'é. Pasobra awoki Evelyn ta hunga manera e palo di muhé, òf e muhé ku ta para duru. Pero shon, el a entregá outonomia Masha dia caba, fei tempo ke ta prome minister, el a firma tur cos, el a entrega, y na Aruba el a bin cante, nan a ricibié, nan a habri porta, mi a baha fe auto. El a yora. Nan a yora hunto cu nan, Xiomara tambe a yoramento, tur su matanan, su flor riba su shimisa muha, etcetera. Wak, wak, Beppie, wak ken a firma aki, Beppie? Wak si bo ta wak Mike Eman of un, wak ken bo ta wak akinan? Ken a firma, Beppie? Anto awor ta pone abo firma lombo sunu, pero wak ken a firma aki? Wak, wak. Sa ke firma Rijkswet, bende e pais aki pa poko plaka, pa un saki plaka, i awor ke usa abo pa abo bin hasi manera firma ku bo ta kontra. Abo te loli abo, sa kiko ta Rijkswet? Abo mane un loli abo ta firm'é. Abo firma e papel ku Dagger rese pa abo. Mi ke men bin bay, lo laga nan usa bo, Pepi. Pero anyhow, ya ku bo ta e gobernador di Seru Yanchi, pero mi tin un mas. Gezaghebber. Gezaghebber. Awor, pero mi tin un mas. Wak wak nan risibiele. E e dia nan invita bo, Pepi. E dia nan mester invita bo, Nan mester Pepi. invita bo. Ahora yora mes. Ay, mi mi ta por mas esa flor nan a dun'é pa e bunita trabou. Mi no tin palabra. Mi no tin palabra. Ami tampoco tin palabra, babo. E ta un un recibimento hopi bunita, emocional. Nos a pasa den momentonan hopi hopi duro. Nos no a kere cu nos no a make it, pa mi ta hopi honesto. Claro, bo no ta papia di tur e cosnan y tur ora, pasobra bo no por demotiva hende, pero ta ta hopi hopi dificil. E decisionnan cu nos a tuma no tabata facil. Pero tin un tin un mas, tin un mas, e reel, e reel mes, e reel mes, si, si, tin un reel einan. So, esei mi ke bo bo skucha kon e ta a, a, e ta a, i no solamente Beppie, por tan sa miho, Beppie lanta tur tolondra afe den, no, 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 tin un awe, tin un awe, es un awe. Si. Tin un otro, tin un otro, un djawe, un djawe, un, e ta un reel. Esei mes. Awel, e, wak, e Beppie i pueblo di Aruba, Ora ku nan yega seka bo na vèlt di bala òf paso nan ya hende bin sede, nan di nan Nan meta mete bai na kas, nan paso meta bishita nan kai invita hende. Beppie bin sede, Beppie ta Beppie por a bai. E di outo e koke tin ei. Danki ki te. Danki te Vegeta den kampaña la kore kuné den e seru yanchinan. Nan a lastr'é ku bròmer ta kiko, ku i palo traha kon ku ta. Anto, pero. Awo Dangui me bai sika dje paso e niun hende ta bin, Pero. e me ta bai kasi hendenan pa nan firma awo. Pero Bebi dor ku bo ta komprende hulandes, paso bale ba bai firma un ko, bon lesa ke ta, nan un papel bo djis firm'é, mañana ta kita bo kas fe bo, paso bo Bon firma un sa ko, mi. bon sa mes. Ba kabi hipoteka kas di bo tati. Pero skucha, ya ku bo ta papiamentu so bo sa den Seru Yanchi, Bebi, bon sa otro idioma, awel skucha den papiamentu kiko Evelyn ta papia kinan. Di e Rijkswet ora ku el a kaba di entregá i firm'é. At'é ki i pueblo di Aruba tambe. At'é ki pa bo. E ta doló pa entregá un Rijkswet, bai di akuerdo ku un Rijkswet sin ku ta nesesario, pasobra ya kaba nos tin e leinan. Ta bèrdat i mi ta kompartí esei. Nos awe papia di un Rijkswet, señor Presidente, ta paso e plato a wordo sirbí ku su side order, señor Presidente. E plato a wordo sirbí di e manera ei. Awe nos ta papia di un Rijkswet pasobra ku aña pasá a firma un bestuurlijk akkoord ku a kondusí ku awe nos por papia di un Rijkswet, señor Presidente. Pero e realidat tambe ta ku Hulanda lo no a duna nos ni un sèn ménos na interes si nos no a aprobá un of otro forma di Rijkswet. Mi tambe lo a preferá un akuerdo ku Hulanda sin un Rijkswet, pero mi ta satisfecho. Mi ta hopi satisfecho. Nos konsenshi ta na pas ku nos a buska e mihó deal posibel pa e komunidat di Aruba. Pakiko ta asina importante pa nos tur uni i bisa no na e Rijkswet? Echt een heel mooi, mooi moment. De aankondiging van het bestuurlijk akkoord met Aruba. Want ik heb van de ministerraad vandaag het mandaat gekregen om een bestuurlijk akkoord met Aruba af te sluiten. Met daarin de afspraken over houdbare overheidsfinanciën. En het is de eerste stap om weer te gaan samenwerken. aan een Rijkswet. Awe nos ta papia di un Rijkswet pasobra cu aña pasa a firma un bestuurlijk akkoord cu a conduci cu awe nos por papia di un Rijkswet, señor Presidente. Ke men, pa e pueblo di Aruba y Beppie, gobernador di Seru Yanchi, ba scucha cu e no ta tin choice y el acepta, awo contra ken bo ta bay? Contra, ke men, awo Evelyn ta yega awo riba bo, bo djis firma blind. Ke men, pero mi si señora, Contra ken? E idioma cu bo a papia, e stem ta di bo. I bo mira imagen kon abo ta aseptá i si bo no ta tin choice ku kiko si no si bo no aseptá Rijkswet Nos no haya plaka. Nos ta haya plaka e re wel pakiko awe bo ta hasi tantu payasada señora. Ta p'esei mi a bisa ayera en bes ku bosnan ta purba dividí e pueblo en bes boso ta papia disparate ku e pueblo i papia un idioma ku mayoria no ta ni komprondé e tema aki ta un tema konstitushonal finansiero legal fastioso kompliká. En bes boso bai hasi tur esei, un ta mihó boso bai sinta ku otro, bati kabes ku otro i forma un solo frente i bai Hulanda bai regl'é. Djabièrnè awor minister president bai Hulanda. Bai kuné. Bis'é Mike ban huntu, ban ku Gerlin, ban ku Otmar, ban tur e frakshonnan den parlamento huntu Hulanda, bisa Hulanda, bon, nos a aseptá esaki pero esaki nos no ke òf ban duna nos esaki, yuda nos aki pa nos yuda aya. Pero e wega ki nan purba dividí, buska, pasobra e meun dangui sa bon bon ku Evelyn a firm'é. Pasobra dangui a bandoná ministerraad dia ku Evelyn a presentá, A toka e tema. a Ora ku toka nan e tema. atendé e tema di Rijkswet, e ta esun ku ta kontra, el El a a sali, bandoná. el a sali afó. Ke men bo tin ku duna dangui krédito ei. Pero dangui sa bon bon ku su meun gobièrnu a pas'é. Bo no ta wak e kara di Ursula Arends ora Evelyn ta papia den e konferensia di Bira prensa. wak. Bira wak e paso. Bai entregá. Awo, awo nan ta bisa mihó. Awo Evelyn e sa ku ta, bon, den mi ta intuindo tin un imágen ku hopi biaha e tin un problema ku papia bèrdat. Pero awo el a kuminsá realisá ku e por sigui kore pasobra tur video ta tur kos ta mustra ku ta e firm'é. Awo e ta bisa no, pero amo a firm'é i mi a regl'é 90%. Pero e veneno ta den e 10% último ku avp Futuro a manehá. Ki men señora? E ke nos un ta nos un ta professor pero dom nos un ta tampoco. Ke men ta e 10% ta e problema, e 90% ku a base ta bon. Sí, sí. Esei ta perfecto, bon negociacion, pero e 10 ultimo tin e veneno den dje. Ken bo ke tuma hasi? Atrobe conseho na e parlamento aki. Bosnan ta purba pa lanta e pueblo, pa dividi e pueblo, pa hasi un actonan populista pa mira ken ta gana un punto, ken ta perde un punto y nan. E tema aki ta gepaseer station rumannan. Hulanda no ta bay draai koki bek zomaar niet. A no ser cu bin un cambio politico drastico na madre patria na october ora cu tin eleccion. Cu ta aki un luna by the way. Pero En bes boso ta bringa ki nan, move boso yangadó bai Hulanda, Un bai Den frente, Haag. un frente. Bai papia ku e partidonan polítiko, ku CDA, ku Wilders, ku tur. Papia ku nan. Kuminsá, pasobra promé nan drenta gobernashon, mira pa Aruba ta riba nan vizir, riba Aruba ta den nan programa. Tin di e partidonan no tin ni Aruba, Kòrsou ku Sint Maarten ni menshoná den nan programa di di gobernashon. Asina importante nada no sta pa nan. Paso dikon? Paso anos ta dorpspolitiek. Nos ta bringa kinan, e ta ser Yanchi ku Dakota, ku Santa Cruz. Ah, pero nos ke fia plaka di Hulanda. Nos ke pa Hulanda yuda nos traha prizon, aeropuerto, hospital, RWZI. Pero rumannan, pa bo negosha ku Hulanda, bo mester ta aya, na Den Haag. Ei boso mester ta. No kinan. Evelyn por yuda Mike, Mike por yuda Evelyn. Einan boso mester ta. Pero obviamente mi ta ripará ku ta purba tòg pa krea discordia lokal. E ta bai yuda. Un tin elekshon mañan ruman. Un tin elekshon mañan. Ke men nos falta tres aña mas pa elekshon. Awoki nos tin ku make the best out of it. Di loke tin riba mesa, di loke mep a bai laga atras i di loke e partidonan nobo, e koalishon nobo a heredá, ami ke bai den e pelea ken a kumins'é, ken pasobra ta duidelijk di unda ku ta bin. Pero loke pueblo ke awor si ta un solushon. Kon nos ta bai saka e mihó deal posibel di e akuerdo aki ku tin riba mesa? Pasobra honor al bèrdat, bo ke rabia ku Evelyn, pero na e momento ei ku mester a fia nuebe shen dieseis miyon florin pa henter Aruba por a kobra sesenta òf ta setenta por siento di su salario, pasobra ta tin covid, hotèlnan será, aeropuerto será. Tur kos ta será na Aruba, restaurant ta será, ta tin toke de keda, ku bo yega serka otro. No laga nos lubidá pasobra sinku aña pasa no ban lubidá den kiko nos ta ta. E tempu ei Aruba tin sèn. Nos a bai Hulanda. Hulanda fia nos sèn pa nos por a kome, pa nos por a bebe, pa nos por a sigui traha, a kobra sin traha. Hopi hende a kobra sin bai trabou, pasobra ta tin trabou. I na hulandes ta bisa, wie betaalt, bepaalt. Pero danki na e plaka ei, nos por a sigui paga nos debenan, nos ke men pa bankonan no haya problema, pasobra no tin entrada, sigui paga azv, aov, aww, svb, e sociale lasternan. I Hulanda a probechá di e situashon pa bisa nos, oke, awor ke mi ke supervisá boso maneho financiero. I den e deal ei, el a pone e supervishon. El a pone veneno. I e veneno ei, ku e veneno ei, Evelyn a aseptá. El a aseptá. Ke men no bin un ròl awor. Awe tempu e ta bisa ke ta lomba kontra muraya, which is oke. Pero asept'é. Pero ori asept'é, bisa boso kiko, esaki a pasa i mi mester a hasié. Pero no bin bisa awor ku bo no hasié, señora. No bin bisa awor bo no hasié, pasobra bo ta gaña. I nos no ta paga bo bo den parlamento pa bo tuma e pueblo aki hasi. Bo por hustifik'é, bisa wak, mi kier a laga e pueblo aki muri hamber. Mesun situashon a pasa ku Mike na 2014. Ora Mike a bai den welga di hamber, so Hulanda a prohibí gobernador pa firma e presupuesto di pais Aruba. Tempi Mike a bisa meskó, mi no ta tin otro alternativa. Mi a purba tur ko, mi a yama tur hende na Hulanda, tur amigonan di avp, CDA, tur hende, mi no a haña oido cerca niun hende. Anto pa mi no laga e pueblo bai sufri i muri hamber, ami ta hasié pa mi. Bo por, nos por debatí djawe te mañan riba e desishon, e momento. Pero el a hañ'é den un situashon ku e ta tin otro kaminda di bai. Evelyn ta bisando ku el a hañ'é den mesun situashon. Pero contrario na Mike e si a firma. Awel, para pa bo kos. No firm'é i awor bo ta bin afó bisa, no, pero mi no a firm'é. Despues ta bisa, no, ma ami a firma te 90%, pero e dies ku ta fa. Señora, bo stan bai sinta na mesa, regla e koki pa Aruba. Pasobra bo no ta bai gana un voto ku e Rijkswet aki i Mike Eman ta gana un voto, Gerlin Croes no ta gana un voto ku e Rijkswet aki. Lokual si nos lo gana voto tur partido. E tembe Evelyn bo tabata mes slap ke ko di bele. Ke men pa bo komprende. Ke men awo aki bo ke hunga duro manera e konkomber di Dowers ku Xiomara tabata kia den parlamento poko tembe pasa. Ta kon awo? E no ta bai. E no ta bai no. Ke men ban wak kiko di pasa. Pero mientras tanto Aruba awe ta un dia importante pa San Nicolas. Loke ta ta malo a pasa kaba awe ku e kandela. Pero awe nochi di shet or pa nuebe or nos ta invita bo pa bo topa ku polis den bo bario na San Nicolas shonan. Sentro di bario Lago Heights, shete pa nuebe. Bin skucha riba konsientisashon i informashon i di mes tin preguntanan, preokupashonnan di bo pa ku bo bario bo por present'é tambe pa nan sa kiko ta loke ta pasando den San Nicolas. Shete or pa nuebe or awe. No lubida, na Sandy Bario Lago Heights y nan ta warda ariba bo. Aruba e ta bek! E seminario di negoshi y Aruba Business Seminar ta regresa djasabra kuater di oktober den Renaissance Convention Center. E ta esencial pa tur tipo di compania, ni con grandi e ta. Bon pa bay cu full bo team i siña di ekspertonan riba diferente tópiko. Eksplorá e futuro di inteligensia artifisial, digital, marketing, social media, e-commerce i business growth ku oradornan di NASA, LinkedIn i tambe Shopify i NFL di USA i Brazil. Tambe lo tin highlight diferente entrepreneur local. Busca bo kaartje for di awor y caba so tur biaha e tabata sold out. Na ebusinessevents.com di Superfood Aruba pa 75 dollar y si bo ta un studiante 33 dollar. E ta bai ta djasabra nuebo di mainta dia kuater di oktober. Y ya bo sa, esey e lo bai ta. Tambe si abo ta buskando ayudo pa bo finansas, eksperto pa handle bo impuestonan i finansas, tuma desishonnan stratégiko den bo negoshi, bo guia di ekspertonan den finansas, bo finansas no mester ta kompliká, nos ta yuda bo simplifiká. Esei ta e trabou di PFK, PKF, sorry, PKF, ku tin e personal Completo pa handle bo servicio di advisory services, tax and corporate legal services, audit services y. i financial statements. Tuma kontakto ku nan awe. No laga impuesto, problema di impuesto, pone bo perde kabes. Buska un kompania profeshonal pa hasié. PKF ta hasié pa bo. Dos ochenta, sero nuebe, nobenta. Traha bo sita awe. PKF ta wòrdu manehá pa hendenan ku hopi aña di eksperiencia den e mundu di impuesto. Tambe e komediante venezolano Marco lo ta bèk na Aruba. Despues ku e tabata tin un sold out na binti binti tres, e ta presentá un show nobo Net promé ku bai su tour pa Europa. Keda pendiente pa e fecha. Dusty, Dusty sí, ta tin un historia di sinkuenta aña, establesí den añanan setenta na Italia i tin ful Europa dominá pa limpia bo tas, pa baño, pa hasi limpiesa, pa pa laba motor, diferente tipo di produktonan tin i tur ta hopi gustá. I na Hulanda esei ta e produkto ku tur pueblo ta usa. I na Aruba el a yega. E di Sam NV. Bo por pidi pa pedido na 584 9988 pa bo tambe bende. Pero si bo kier pa nan hiba un pakete pa bo na bo kas di diesdos pida den un kaha, e ora ei 593 80 60, 592 0873. Esei ta e number di telefon i libremente nan ta kla pa atendé ku bo. Tende Roman Vrolijk tambe ta warda bo. Ku bo outo ku su erko no ta fria, nos ta kla pa yuda bo ku bo erko di outo. Seka nos, nos no ta un garashi fly by night. Seka nos, bo ta trese bo outo mainta, atardi bo ta haya bo outo ta fria friu friu. Nos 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 no te garashinan ku ta rondoná outo rònt di nos garash stroba e besindario i hasié mahos den bario. Nos ta drecha outo mainta pa tardi bo bin busk'é paso bo mester di bo outo i ku su erko bon friu. Celtronics tin un variashon di selular, iPhone i Samsung. Nan tin Smart TV. Nan tin Bluetooth speakers, frishider, freezer, full automatic, outonan pa e muchanan, outo eléktriko pa e muchanan tambe por Kore, rechargeable, nan tin laptop y hopi cos mas. Nan ta cambia screen, bateria, drecha celular, tur esey ta parti di e trabou di Celtronics. Aruba tambe corda riba Oxi Plus, Botica Dakota, cuater capsule pa dia ta rek bo bida. Y corda tambe cu. Credits ta kla pa yuda abo pa habri bo negoshi. Un empresario hoben ku bin ku un plan, nos ta yuda bo ku training, workshop, coaching gratis pa empresario. Asta nos ta fia bo doshen mil florin. Doshen mil florin nos por fia bo pa bo ranka sali ku bo negoshi. 582 2250 Bin seka nos, laga nos yuda bo Mesora y e September Special ta on cu e Rice Table di Betham Bali, dos ochenta sero kuater kuarenta, trinta dollar pa persona, bo ta come bay gol yena bo barica yen yen. Y e ta habri di djamars pa djadomingo. Pasa Betham Bali disfruta di loke nan tin pa bo. Dòkter Patrick van der Linden tambe ta warda bo. Abo ke haci cambio na bo curpa? Bo kachete ta dòbel, bo pech ta kolga, bo ke lant'é, bo ke hasié mas grandi, bo ke hasi tummy tuck, liposuction, sera buraku di piercing nan ku a keda na bo orea, no ta problema. Hasi bo konsulta awe na seis nuebe nuebe, sero kuater nuebe nuebe. Esei ta e number di telefon. Anto tambe mi ker akorda bo riba Kooiman ku awor aki bo tin ku marka bo kalender den luna di sèptèmber pasobra ta bay tin e e Tool Fest ku ta bèk for di bintinuebe di sèptèmber te ku sinku di òktober. P'esei probechá i tremendo deskuento riba e markanan tòp di power tools manera Makita, Milwaukee, Dewalt, WorkPro i Worx. E deskuentonan lo ta válido den tienda i online tambe ku nos tin. Pa mas informashon bishitá kooimanbv punt com. Tool Fest, esei ta. Terras Bar and Café ta on tambe. Terras Bar and Café tin kumindanan dushi i tambe nan tin happy hour tur dia i djaweps tin karaoke. E ambiente kompleto ta loke nan tin aya na Terras Bar and Café. Anto Aru Parking, no lubida ku awor aki bo por paga na Aru Parking, pa bisa bo ta paga Bani korte, anto bo a kabe hasi bo trabounan bani korte, bo ta subi bo outo, bo ta para kinan bani senso, tambe den e parkeervak di Aruparking, i ta. Un bia bo ta paga. Bo paga pa dos ora, bo ta hasi tur bo keaseresnan den playa, bo por para tur kaminda ku Aruparking pagando un solo biaha pa tantu tempo ariba bo number di auto, mi amigo Etienne Yanga ta kontrolá i kla bo ta. Bo no ta haya sticker, bo no ta molestia bo ni nada. Kimen awor aki ta un servisio nobo, kimen bo no mester para e parkeervak aki anto despues bo por para otro kaminda mas aunke bo tempo no a kaba. Bo ta para kinan, ora bo kaba bo ta bai den otro, pero ta un bia bo ta paga. Si bo ta paga dos florin of tres florin of bo ta tantu ora, un ora, dos ora, tres ora, bo por para tur kaminda. Hasiendo bo respondi nan. Bo no mester kada bia bai na un machine bai paga. Ta un pagá bo ta hasi i esei ta e selebrashon di dies aña di Aruparking ku ta bin ku kambionan positivo pa e komunidat di Aruba. Aruparking a kambia e sistema di pago na e mashinnan. Wèl, mas bien lokual e pago ta nifiká. E diferensia ta, awo bo no ta bai paga pa vak mas, pero pa nummerplaat, kual ta hasi ku bo por para na diferente vak ku e vehíkulo ku bo a paga p'e pa e periodo ku bo a paga p'e. E proseso lo ta asina aki. Stap un, Primi e checkmark bèrdè pa kuminsá e proseso. Stap dos, Hinka bo number ku ta registrá riba bo plachi di vehíkulo. Stap tres, Primi e checkmark bèrdè pa konfirmá. Stap kuater, Kis bo método di pago. Na nos mashinnan, esei ta sea ku florin òf ku karchi. Stap sinku, Si bo ta paga ku florin, tira bo florin den e mashin awor aki. I si bo ta paga ku karchi, hasi uso di e plus i e min pa añadí mas tempu. Stap seis, Tuma bo ticket. I kla ta! Awo bo por parkeer unda ku ta ku tin vak habrí ku e vehíkulo ku bo a paga p'e i pa e durashon ku bo a paga p'e. Esei ta pa bo sa kiko ta kiko. I primito pest control, bo ta busa, bo tin problema ku kakalaka, furminga, raton, djaka, bai primito. Bai na nan kiosko na Dakota, pariba di Subway, pariba di Nagico. Nan ta kla pa yuda bo ku tur loke bo mester, splika bo kon bo tin ku us'é, si ta karpata tambe bo kachó, nan tin tur kos kla pa bo, Delta Pup tambe nan tin e e Tur loke ta pa djaka, muskita, etc. Dies bai seka nan. Nan ta kla pa atende bo i yuda bo pa bo mes kaba ku tur insekto. Tuma kontakto ku nan si bo ke pa problema ku komehèin tambe. Nan ta bin hasi ful un kos na bo kas pa kore ku tur e komehèinnan ku ta un peliger pa bo propiedat. Asina ta pasa primito. Nan ta warda riba bo. Anto dia kuater di òktober mi kier a bisa bo ku ta bin tin un ambiente total. Kuater di òktober djasabra na Fan na San Nicolas na final di kaya. Bachata y salsa cu Tita. Un ambiente di sincor te cu nuebor. Sincor pa nuebor aya na fan na final di Caya Grandi. Awo bin goza, bo ta gusta bachata, bo ta gusta salsa, bin trankil den San Nicolas dushi asina ki na fan, anto bin disfruta Mike's Disco su ambiente di y tambe mi amigo Juan Maduro hunto cu Mike's Disco lo pone ambiente e dia aki cu bachata y salsa na San Nicolas. Bai mira bo pelicula tende. Peliculanan nobo. Bin mira bo pelicula aya na Gloria, na The Movies. Bon pelicula. Bin disfruta trankil den e salanan cu nos tin. Um, Shona, laga nos bay continua pasobra cu e mas informacion cu nos tin pa e comunidad di Aruba ta caminda cu Package 24/7 y Punto Mio a uni pa duna e mihó servisio di online shopping pa e komunidat di Aruba. Nos tabata tei i nos tin e siguiente informashon pa bo sa kiko Punto Mio i tambe e Package 24/7 ta nifiká. Awe nochi nos ta tin e inauguracion di Punto Mio a join e famia nobo di Package 24/7. Nos ta sumamente gradecido cu Punto Mio a join e famia di Package 24/7. Nos di Package ta ofrece un servicio pa shop online hunto cu Punto Mio. Cualke pregunta, cualke informacion bo por pasa cerca nos akinan na LG Smith Boulevard, cerca di Wendy's Boulevard. Nos ei pa yuda bo, nos por yuda bo. Ora bo order online nos por deliver tur bo pakinan pa bo. Nos tin mas servicio tambe acerca. Bo ta yega akinan cerca nos, nos ta yuda bo, nos ta duna bo tur informacion, bo por sign up cu nos di Punto Mio, bo ta haya bo account, bo ta hinca bo adres, bo ta order e. Anto djei nos ta sigui cu e procesonan pa bo carga yega te den bo man. Nos ta abri di ocho ora mainta te cu seis ora djatardi, non stop. Bo por yama nos na. 583 5353. Hopi contento pa ta aki na Aruba. Nos ta awe specialmente pa oficialisa. e partnership ku e kompania Package 24/7 kaminda nos ta introdusí o reintrodusí e servisio di Punto Mio ku ta e servisio di online shopping via di Merka pa Aruba. Punto Mio e servisio nos komo operador postal nashonal nos tin fe 2001 nos ta bezig ku online shopping for di Merka. Ke men nos ta konsiderá nos mes un kompania profeshonal i outoridat riba e tereno aki. I Punto Mio eigenlijk ta un plataforma ku ta duna un solushon kaminda hendenan ku hasi bestelling, order online riba diferente websitenan di Merka por hasi uso dje servisio pa asina dado momento nos ta risibí e paketenan na nos warehouse na Miami i despues esakinan ta wòrdu mandá na e diferente islanan. Mi tin ku bisa no solamente nos ta na Aruba i aparte di Kòrsou nos ta na Sint Maarten i tambe na Boneiru, Saba i Statia. Di nos tin bastante Experiencia riba e tereno aki y mi tin cu bisa tambe Punto Mio ta e servicio number un di Cpost International NV. Esey ta pues pa bo sa cu online shopping ta masha popular y masha popular mes y mi ta sa cu hopi hende na Aruba tambe ta haci online shopping y akinan bo mira cu e servicio ta presente y e pakinan ta yega na Merca, na Aruba, etcetera te na bo porta di cas. Un pabien na e Stan cu a cuminsa e negoshi aki na Aruba. Mientras tanto, shownan, um, un poco poco sector priva, pero tambe esnan cu ta biba pa monumento ta invirtiendo. Y Monumentum Fonds ta un di esnan cu ta haciendo inversionnan y naturalmente cu sosten di gobierno, fondonan necesario pa rescata, renoba y laga tur loke tabata e monumento keda cu e fachada cu semper paso Original. Original. Paso paso eigenlijk mi ta bay mustra bo awor aki pasobra Monumentenfonds a cumpra Cas de Brot. Akinan ta caminda de Brot tabata biba. Ainda e badkuip, pasobra hopi hende por sabi pero Speed manda mi pa traha di badkuip. Wel, awor bo tin wak e badkuip tin. E badkuip teken tu bai. E kas aki, bo ta skucha kuantu aña e tin, anto bo mester bisa konchale. Pero ku tempu, modernismo pone ku nan no a kita e fachada, pero nan a tapa e fachada di e lugá pa moderná, pa pa bira mas moderno. Pero awendia, tur loke ta monumento ta bin bèk. Ke mende ora bo ta eliminá e fachada ku e tempu a bira moderno. I ban bèk na originalidat. Na originalidat. Asina mes. Awel, Anne Witsenburg, ku ta direktora di Monumentenfonds, den un entrevista a splika un tiki mas ariba loke ta e Cas de Brot, ku pronto lo bira un hoya den sentro di Oranjestad. Einan Nassau Shoe Shop tabata ta. Promé ku Nassau Shoe Shop ta tin otro, ta hasta tin un banko einan. Nederlandse Bank Unie mi segun mi ta ta. Awel, pa bo haya sa un tiki historia, pasobra ta masha dushi pa bo sa historia di nos pais, loke tabata Nassaustraat, Nassau Shoe Shop, awe ta Kaya Betico Cruz. Pero pa bo comprende historia, ami ta ta biba prome na Nassaustraat 154, awe lo bira Kaya Betico Cruz 154. Ya. Men Aruba, laga bo bira pa bo henti, ta bon pa bo sa e historia di Aruba tambe, di loke tabata Kaya Grandi. Nos ta ta bezig pa hopi aña pa e kumpra aki, anto ya nos a logra di kumpra manera nos ta yam'é awor aki Cas de Brot. Anto e ta den Main Street, ban di Coco Plum dilanti e ex Burger King. Anto e ta un edifisio di dos piso, pero ta un monumento hopi hopi bunita, aunke bo no ta wak e for di pafó awor aki. E ta forma parti di nos historia. E manera mi a bisa e no e su su bunitesa ta skondí. Tin un fachada hopi moderno, anto hopi hende ta kier ta un edifisio moderno e ta, pero ta monumento. E ta di añanan trinta, anto e ta el a wòrdu konstruí dor di famia De Brot ku ku a bin kina nan dor ku nan a pone un negoshi. E refinerianan e temporada ei a atrae hopi negoshi, entre otro esun di De Brot. Anto na final el a disidí di muda bin kinanan traha e edifisio aki di dos piso. El a biba riba e promé piso i e begane grond tabatin su negoshi. Anto e ta un tremendo ehèmpel di super bunita arkitektura, e storia ta bunita. Anto ta p'esei ta un edifisio hopi importante, no solamente pa famia De Brot so, pero pa Aruba henter. For lokual ku mi a komprondé. komprondé, pero nos ta bezig hasiendo research ainda. Ta ta difísil pa komprondé full e storia, pero e meneer tabata tin un tata di Boneiru, anto tata tin un negoshi hopi eksitoso den construction materials tambe. El a bin ku palo for rond di Karibe, tata tin boto pa pa buska i i hiba material. Anto for locual cu m'a comprende te hasta na Francia nan a bay cu materialnan dja Kenianan bin bek cu cognac. Anto tambe e tabata tin su negoshi di ya varios licornan, alcohol kinanan. Nan tabata bende hopi cos diferente. Anto ya. Esaki tabata manera hende a hasi nan negoshi e temporada ei. Nan tabata biba den e kas na unda nan ta tin su negoshi. I ta bon pa nota tambe ku na banda akinanan e edifisio aki ta nobo, anto pero tabata tin un edifisio un tiki mas patras banda di Nieuwstraat, anto ayanan tambe nan tabata preparando kos pa e negoshi ei. I e banda aki nan tabata tin un hardin di rosa. Anto e señora aparentemente ta ta hopi orguyoso di dje. Awor ki e no ta ei mas, infelizmente, pero ya, danki Dios nos tin e portretnan di antes ku ta mustra e hardin bunita ei. Mi ke sa famia de Brot tin nan tur, pero meneer de Brot mes tin kurason grandi, anto nan a disidí di nos a negoshá pa pa basta tempo si. Nos tambe tin ku invertí hopi plaka den e restaurashon di e kas, kita e fachada, pone e fachada original bèk, tur eseinan. Ora ku kita esaki ta bai bira un kambio, un diferensia grandi di loke ta awor aki. Kompletamente. Su kara ta bai haya un, un, ni un facelift, pero un kara nobo eigenlijk. Òf mas tantu su kara bieu e ta bai haya bèk. Dus ya, tur esaki a laga nos ku un suma ku nos Por a paga pa pa cumprele, anto ya pa comunidad di Aruba de Brot a a duna nos un un bon prijs laga nos bina bisa asina aki. Ora bo tin negoshi e ta facil pa bende cumpra edificionan tambe pero si ta cas di bo famia e ta algo otro. Anto e tin su balor monumental pa nos tur, e tin su su balor financiamente financial. E herbouwwaarde, kuantu bo tin ku ku paga si bo si bo por rekonstruí e kas, pero e balor pa e famia ta algu speshal. Anto semper ta difísil pa bende kas di bo famia. Anto nos ta komprondé esaki. Nos no a keda kla ku e planning ainda. Nos ta bezig kuné ya kaba. Nos ta bezig ku tur e mapanan di e edifisio i nos ta preparando e parti slope. Ku por zona un tiki straño ku nos ta bai demolish parti di e edifisio, pero e no ta e parti bieu ku nos ta bai kita. Nos ta bai kita e fachada moderno i nos ta bai kita e kos na banda, kada banda di e edifisio nos ta bai lose pa e bria despues komo monumento. Anto e proseso ei, nos ta den e proseso ei, anto mi ke sa otro. Ata sèptèmber kaba, fin di e luna aki, nos nos tin un planning pa e resto di e proyekto. Ku orguyo mi por anunsiá ku nos ta bai tin nos ofisina aki riba. Monumentenfonds ta muda? Di Monumentenfonds mes. Nos ta bai sali for di nos ofisina na Dakota i nos ta bai haya nos ofisina akinan den kaya. I e begane grond, e prome piso ta for rent ainda. Nos ta. Negociando cu algun hende, anto nos ta spera cu pronto nos por anuncia nos bisiña den e cas aki. Esey pues ta e historia di Cas de Brot. Mi ke bisa bo si cu famia de Brot originalmente for di Boneiru, manera nos a scucha awe, ta doño di bastante propiedad den centro di ciudad. Entre otro den Nassaustraat mes, Kaya Betico Cruz, varios di e edificionan ey ta di famia De Brot. Tambe den Wilhelminastraat, varios edificio di De Brot y den Kaya Grandi na San Nicolas tambe nan tin hopi propiedad. Obviamente e famia a sigui cu e propiedadnan aki, si mi no ta ekiboca, E ex landsontvanger Michael Vos ta enkargá ta òf ta un di esunnan ku ta enkargá ku e property management di famia De Brot. Den otro informe awe den ora di mainta dia habri trobe ku akshon i manifestashon einan na De Palm Tours. Tin un situashon entre gerensia i e trahadornan i e sindikato Federashon Trahadornan Arubano, FTA, tabata presente awe pa papia ku e trahadornan di un malcontento, parse cu. Nan ta akusá gerensia di ta bully trahadornan i e trahadornan disidí awe trobe di pone trabou abou. Awe nos a ta kinan, eigenlijk nos no a invita prensa manera ta bisa pasobra nos ta haci un afspraak cu e abogadonan di gerencia cu a yama nos ayera pasobra nan a tende cu lo bay tin un paro. En todo caso mi a bisa nan cu si lo bay tin un paro e ora nan a pidi pa no tin un paro e ora nos a bisa no por lo menos mainta mi ta bin pa informa tur e trahadornan cu ta e tres departamentonan cu eigenlijk ta drei Palm Tours cu ta grupo di bus, grupo di jeep y grupo di transient, esun cu ta bende den hotel. E ora ei nos a sinta i ora mi a disidí di duna nan informashon di kiko ta bai pasa, loke a pasa ayera den kombersashon ku abogado i tambe loke ta bai pasa mañan pasobra nos a haya un afsprak pa nos bai purba di fix tur e problemanan i manera mi a bisa mi no ta den e grabashon di siman pasá ku mi no ta dialogá mas, nos kier kombersashon i bin ku solushonnan vast i esei Mi ta kere lo pasa mañan e ora ei. E desishon aki ta ku nos tin FTA anto si hunto ku e miembronan nos a bin diferente bia den mas ku un aña, nos tin dos aña bezig kaba ta kombersando, dialogando, brainstorm pa solushoná problemanan. Pero nos no ta ripará ku nos ta kedando kla. E ora ei ta yega un momento ku bo tin ku bisa no ta basta. E ora ei e kona aki a kuminsá enkele siman pasá i nos ta ripará ku mañan ta e último, pa mi ta bisa e último reunion ku lo bai tin e reunion di tur e solushonnan. Wak, e problemanan ku ami ta sinti ta ku ku pa mi ku ta importante ta ku trato di managersnan, supervisornan na trahadornan. Esei pa mi ya ta pa mi ta no ta e no ta e manera korekto pasobra esei no por pasa. Esei pa mi ta inhustisia kaba pasobra bo ta usa bo poder pa bo papia malo y un hende no ta bin pa un hende bin traha pa pa wòrdu maltratá òf wòrdu papia malo manera ta bisa tur hende mester bin den un ambiente korekto alegre pa asina so e hende ku ta servisio na duna awor bo ta wòrdu manera ta bisa gebullied òf papia malo despues bo ta expect pa e hende ke bai duna bo klientenan servisio esei no no ta pas pa mi esei ta e parti mas grandi sin lubida e otro puntonan ku ya nos tin kaba. Kua otro puntonan tin? Otro punto nos tin cu tin afspraaknan cu a worde haci den cao y pa nos no a worde cumpli. E ora esey tambe ta partinan cu nos a bisa cu mester worde bisa na mesa pasobra ora bo firma un cao esey ke men ta eigenlijk un contract cu ta bindend cu mester cumpli cune y esey pa mi no ta pasando. Y sin lubida situacionnan cu ta pasando tiki tiki den cambionan cu ta bini unilateral sin consulta cu FTA of sin consulta cu trahador ta pone decisionnan cu ta pone cu e trahadornan mester bay haci cosnan cu supuestamente nunca nan worde no ta tin afspraak riba nan. E ora bo ta bay haya e weerstand cu bo ta haya awe. Un situacion fastioso cu mi no sa si gerencia di Palm Tours ta midi e daño cu nan ta causando na nan mesun marca, na nan mesun imagen, dor di constantemente e tipo di situacionnan aki. E ta demostrá un situashon fastioso, un deskonekshon entre gerensia i trahadónan. A no ser ku tur trahadó ta malu, anto e gerensia ta bon. Pero si no ta asina, bo tin ku drenta un seshon di wak wak un rato den spil, mira kiko por ta. Kisas e e gerente ku ta stranhero, e forma kon e ta dirigí su mes na e trahadónan kisas no ta bon òf e trahadónan ta risibié robes, òf mester kambia sistema i kambia kultura. Trahadónan no ta katibu di ningun hende. Mundo a cambia shonan. Ke men bo tin ku trata bo trahadónan nechi pasobra nan ta e wesi lomba di bo negoshi. Ta bo tin e tour operator di mas grandi di Aruba, pero bo trahadónan para pafó rabia ku bo. Bo sa ki mensahe bo ta manda nan di afó? Pa e turista, pa bo kliente nan ta bisa wara, esaki ta un kompania ku ta bully su trahadónan. I esei lo tin su konsekuensia ku hotelnan etcetera. E kruseronan. E usadornan grandi di e tours. Imagina bo nan manda e mensahe aki afó pa e kompanianan. Bunita. E ta un imagen masha malo pa boso negoshi i Bosnan ta un hopi hende, hende respetá. I e ta andando shen aña kaba, masha dia. Bai mesa sinta ku e trahadornan regl'é. Nos a kustumá ku nos de Palm Tours. Nos bo gana, bo bo gana plaka so. Bo tin ku, kos? Ku mi famia doño. Malmberg. Tempu ku señor Malmberg ta na kabes. E tata. Tata i yu, bo no ta tin e situashonnan aki. A pas'é wou den man di otro hende pa manehá i bo ta ripará ku e kultura ta bai ta kambiando. Awor, bèrdat, tempu ta kambia. Mundo ta bira moderno, pero... Si bo traha huntu, nos mester ta Tin kos ku no tin. Trahadónan no por, bo no por usa trahadónan komo si fuera nan ta mester òf nan ta katibu di bo. No. Nos tin ku. I tin kos ku no ta kambia i ni mira moderno. Trato na trahadónan. Dus e forma ku nos a kustumá ku señor Malmberg a trata trahadónan semper, ami ta kòrda ku ta tin wèlga bou famia Malmberg. Paso ta trata e trahadónan na drechi, na bon, i awo. a pasa e gerencia den man di otronan y ta ripara cu e trato cambia y e trahador no ta tumi. Pero boso ta lagando e koki bai mucho largo. Cu hasta interna ta cuminsa pleito cu otro, esey ta malo. Sinta na mesa cu e sindicato, regla e koki pa caba. Mi ke meen, e koki por bai pa pa mal nomber di e compania, un di e companianan ehempel di nos pais, cu nos turismo E ta parti di e fundeshi di turismo di nos pais. De Palm Tours ku a kuminsá ku señor Wichi de Palm, ku señor Malmberg etcetera. Mi ta kòrda e storia, un òf dos bus chikito, wak kon e kompania krese, prosperá i ta hasi nos tur orguyoso komo arubiano di tin un kompania manera De Palm Tours, pero ta hasi nos doló di komprondé awor ku bo tin un sindikato dos tres bia kaba tin manifestashon, akshon, protesta pasobra gerensia ta trata e trahadónan malu. Nos no a kustumá ku esei. Ta pasei un bes mas mi ta sigur ku señor Ricky Malenberg tuma timon òf tuma akshon den e situashon aki i perkurá pa trata e trahadónan husto. Manera ku bo tata semper hasié, abo semper hasié, pa no laga otro hende bin trata nos rubianonan diferente. Por ta e no ta comprende cultura, por ta e no ta comprende idioma, pero ban regl'é. Pasobra un compania asina ta un, atrobe, un ehempel di. Pa decadanan largo. Pa decadanan. Y nos no ke p'esey bay perdi. Nos ke cuida nos companianan rubiano, nos companianan netamente rubiano y De Palm Tours tambe mester keda cu e custumber di semper di ta un compania ehempel aki riba nos isla. Mientras tanto, nos ta pasa awor pa bo e ladron di e Golden Labrador. Retriever. Sí, e, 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 e auto y confirma A ocho kuater sinku shete. A Ocho, kuater, sinku, shete. Zoom e pa mi un tiki pa mi. Si, hasi un tiki mas grandi pa mi pa e hendenan wak tambe e auto. Esaki ku e auto Ke el a bin prepará pa hort'é. Shete ora i mainta. El a bin pa e Olo. kachó. El a bin pa e kachó. A ocho, kuater, sinku, Aki ta shete. baki. Ladron di kachó. Di rasa. Ok, e kachó no ta di bo, e kachó tin doño. Nan ta stima nan kachó, si e ta pafó, esei ke men ku abo tin ku kohé. Ok. El a bin tope for, el a baha bai ku. Si no, el a bin pe di biaha, bro. El a bin pe. Si, el a bin pe. El a bin pe. Ke men el a bin, el a yam'é. Na hulandes nan ta bisa el a bin gericht. Gericht. Dirigí. Ante ora ei el a yam'é, el a papia kuné, el a mans'é, el a karisi'é. I despues bo ta mira kon mas leu el a bai. El a baha fe outo, el a bai patras, el a habri e porta di e vehíkulo di kargo i asina el a, wak el a habri e porta? I el a pusha e kachó den e outo. Aki rato bo ta bay mir'é tambe riba e reel di binticuatro ora dot com pa asina abo, chauffeur di A ocho kuater sinku shete, bo ta bay bek koe e kachó, pone bek den e baki patras enanan. Bo ta hib'é bek unda bo ta Bah'é kaminda pa busk'é. Bah'é pasobra nos ta bay eksponé bo. A ocho kuater sinku shete ta e outo aki. Ya, pa bo comprende cu akinan no tin awa pa laba, akinan bo tin cu bay bek, e ta un Volkswagen ta? Si. Un Volkswagen blanco cargo, A ocho kuater sinku shete ta e number di e vehiculo aki. Ba manca, bay hiba cos bek, ate cacho aki, esaki ta e cacho Golden Retriever, cu awoki a cambia di doño di anochi pa mainta, shito di mainta nan a bay busca cacho. Hon bai hòrt, hòrta e kachó, hòrta. Hiba e kachó bèk, pasobra no se pone riba bintikuater ora tambe. Djis aki rato pa nan wak bo kon bo ta kana hòrta kachó di hende. Asina ta, esaki ta e mihó kastigu ku tin pa bosnan. E mihó kastigu. Pasobra awendia bo bai di hues bo ta e kastigu. Esaki ta e kastigu. Eksponé tur hende ku ta hasi malu nan aki asina aki. Ku mihó bo ta wak kachó di hende. Shor, nos yega na final di otro notisiero. Bo ta charanson. Besito rico, sunchi dushi pa bosnan. Ha? Nos ta topa mañan cu Dios su poder, pasobra nos tin dos reunion sigui sigui guinan, trae otro aki. Un dos or y cuarto, ya pasa dieseis minuut di, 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 di dos or caba. Bo tin un respondi mas nan? Sí, as manera cu bo worry cu nos. E, e sí, esa. Nos ta hañando informashon, nos koleganan ta moviendo atrobe pa San Nicolas. Esaki e kandela bolbe lanta kabes riba tereno di refineria, ta birando un situashon fastioso. Skolnan ta hasta ipa. Abraham de Veer tambe. A tuma kontakto ku nos, ku nan ta hañando hopi problema ku huma, mandando studiantenan kas. Un rato pasá, manera nos a bisa, komandante di kuerpo di bombero a informá RDA. Pero esaki ta fresco? Awoki, awoki. Lo bolbe lanta kabes i siendo hopi imagen atrobe for di nos oyente i siguidornan di San Nicolas ku ta bisa nos e kandela a lanta atrobe. Nos tin un nos tin un drone shot tambe di e e areanan ku a kima prome kaba. Oh wel, nos wak un rato nos por haña e Pa bo haña imagennan ei esei tambe. ta e Si tin basta daño kaba E ta serka di e pa bo wak kon serka ta di e panelnan solar e parke solar. Sí, mande mas trempan einan wak einan. E mester tei si ta bon tei aha. Pa bo wak kon hopi kon grandi e area kima ta. Wak e parke solar i bo ta mira e areanan ka kima. Pero bo pèt ta wak invitashon e koko atrobe e ta mi ta spera ku ta hende ki manda koe i sende nan kandela paso. Aparentemente e e e tin hopi yerba seko. E chispa bula. I e ta e ke biento ta kere ku e kalor ku tin tambe ta forma un kombinashon perfekto pa duna e kandela aki kuminda pa krese i ekspandé. Esaki ta imágennan di mas siguidornan ta manda nos awor aki. Esaki ta lokual ta sosodiendo n'e momentonan aki na San Nicolas riba e área di refineria pa kual nos no sa ainda kita e plan di e komandante hulandes ku nos tin di kuerpo di bombero eventualmente mi a tende ku el a manda pidi Johnson etcetera pa bin ku heavy equipment. Ta kòrda bia pasá esnan di ATCO a usa santo pa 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 paga e candela, pa plama e candela. Algo asina mester pensa paso con cu bay bin e area di refineria ta un area peligroso, un area cu bo no por combina petroleo etcetera cu cu candela. Y tin cos pa kima den. Y tin cos pa kima y si e yega na areanan robes e e story aki por caba completamente diferente. Ke men ta spera cu CMO, buurman! Rino Hermans. Ya tin varios skol ku wòrdu evakuá, Abraham de Veer School, Filomena College, ipa ta mateando keho. Ke men mester hasi algo Crisis purá. Management Office bula denki pa por bin un solushon rápido na nivel nashonal pa esaki no krese i bira un problema kaminda no mester. Esaki ta un simpel kandel i mondi, probablemente dor di biento i hopi areanan yerba seko a cana, un training militar lo ta tin riba tereno di refineria, nan lo a tira algo. Nan me disparse. Nan me kore bai awo, awo ke nan a causa problema, nan a laba man, bai bek Mariniers-kazerne, nan a ruk uit, anto laga e comandante di cuerpo di bombero ku su hos i awa, anto bo kep e comandante paga e candela, pero bosnan a inicie ku boso training, boso no ta training pa Sabaneta Camp, boso a bai training pa training refineria, Laga e luga na kandela, anto ruk uit, bai bek, ma ni nada dun pasa. O kuerpo di bombero ta kibra kabes kon ta bai solushoná i paga e kandela ku bosnan a kuminsá den boso training. Ke men e algu a bai robes i e ta mustrando fastioso. Nos koleganan ta bayendo of ta na e sitio, ki rato nos tin keda pendiente riba binticuatro ora dot com pa cualkier noticia for di e area aki di pariba di brug. Cu dos or mas binti minuut nos yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta consciente cu tur merdia bo tin varios opcion unda bo por sigui bo noticianan di cerca. Ta p'esey di curason nos ta gradici bo y yama bo danki. Nos kier pa bo sa cu nos ta sinti nos mes masha orguyoso cu apesar di tur e opcionnan, Tur merdia bo ta klabá manera bolo pretu na bruid. Bo por wak, skucha, mira i sigui Enfoke di serka atrabes di Boguia 88.9, atrabes di página di YouTube i página di Facebook di 24 ora dot com. Pasa un felis atardi i te maña merdia si Dios ke. Aruparking a kambia e sistema di pago na e mashinnan. Wèl, mas bien lokual e pago ta nifiká. E diferensia ta, awo bo no ta bai paga pa vak mas, pero pa nummerplaat, kual ta hasi ku bo por para na diferente vak ku e vehíkulo ku bo a paga p'e pa e periodo ku bo a paga p'e. E proseso lo ta asina aki. Stap un, Primi e checkmark bèrdè pa kuminsá e proseso. Stap dos, Hinka bo number ku ta registrá riba bo plachi di vehíkulo. Stap tres, Primi e checkmark bèrdè pa konfirmá. Stap kuater, Kis bo método di pago. Na nos mashinnan, esei ta sea ku florin òf ku karchi. Stap sinku, Si bo ta paga ku florin, tira bo florin den e mashin awor aki. I si bo ta paga ku karchi, hasi uso di e plus i e min pa añadí mas tempu. Stap seis, Tuma bo ticket. I kla ta! Awo bo por parkeer unda ku ta ku tin vak habrí ku e vehíkulo ku bo paga p'e i pa e durashon ku bo paga p'e. Aruba, e ta bek! E Aruba Business Seminar ta regresa djasabra, cuatro di october den Renaissance Convention Center. Explora e futuro di inteligencia artificial, digital marketing, social media, e-commerce y business growth cu oradornan di NASA, LinkedIn, Shopify y NFL for di Merca y Brazil. Tambe lo highlight nos diferente entrepreneurnan local. Karchinan ta obtenibel awor na ebusinessevents.com of Superfood Aruba. Powered by Guardian Group, AFA, CXP, Setar, Delta Blue y Aruba Tourism Authority. Break Limits, Build Legacy y Aruba Business Seminar djasabra, cuatro di october. In this neighborhood, we love bright and bold colors. So make your home the standout on the street. A little splash of color can make a big impact. And at Kooyman, we have everything you need to paint it bold. Primer, paint, rollers, brushes, trays, drop cloths, and more. Let's get painting! Visit us in store or online today at kooymanbv.com. Everything you need to paint it bold. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Biaha trankil, sigur y sin stress, sea pa negoshi of placer, cu Nagico Travel Insurance. Sin preocupacion di maleta perdi, vuelo cancela of emergencia medico cu por surgi. Nagico Travel Insurance ta proteha bo. Cumpra bo seguro facilmente via nos website nagico.com slash travel with us. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na 592 3378 of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats 98, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Your business starts with credit. Si ta deseá pa kuminsá ku bo propio negoshi òf ekspandé bo negoshi eksistente, empresarionan ku kier hasi nan soñonan bira un realidat por konta riba credit ku mikrofinansiamentu, training y coaching. Bo compania ta start cu credits.